Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan a rak chuakmi fanu fapa vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa cungah kai lawm tuk. Cun Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Keimah zong Bawipa nih a kan zaangfah i New Zealand ram hi ai dawh tuk a ṭha tuk ti lawng khi ka hna nih a theih lengmang i tutan ah a tak in ti kannih nufa hna Bawipa nih Khrihfabu hmang in mu hika ram hna kan rak luh khawhmi a si caah khan Khrihfabu nan cungah ka lung ai lawm tuk timi kha lunglawmhnak tampi ka nei. Cun keimah lei zong an ti ngaihthiam van in hal ta hna ka duhmi cu a hlan ah khan thlakhat ding khan nan rak ka sawm na khan kannih kha thlacamnak tlang ah a rak phan balmi zong nan um le te a phan rih lomi zong kha US hna nan rat ahcun zaangfahnak tein kan sin te zong ah khan te rak luh khawh zong kha rak i zuam ve te u law maka khin keimah cu maka thlacamnak tlang ka phaknak khi cu 2016 in si cang. Asinain hiti pumpek in ka ti la cu ti kan va i tel khi cu 2020 November thlan a si i tu cu 2025 a si cang le kum nga chung si ve cang le mah ah khin kan va i pumpek tikah khin cun kha cun pastor nu hruainak tangah khan kannih nupa zong a ṭhu dirmi kan si caah khan kan umkalnak paoh khi amah nih khin hika i kum khat ah hi zat na kal kho hi zat khual na tlawng kho timi khi amah nih khin mu Bawipa sin in thla a cam i mah kha lehnak a hmuhmi kha a kan chimh ve la kanmah zong nih khan te Bawipa nih a kan chiahmi kha nun cawn dingah a kan chiah timi kha kan hngalh ve caah khan mah ruang khan a zei paoh siah nawl ngeih kan i thim lai kan ti ve caah khan a kan chimh ning deuh khan kan ṭhu kan dir tikah khan thlakhat kha a si kho lo a ka ti. Amah hnu ah zarh hnih ah zarh hnih hi cu a cohlan khawh la ka ti. Zarh hnih cu ka chimh ṭhan le no a ka ti. Le zeizah thla ngah ka ti le one week a ka ti. Zarh khat hmanh kha khi umkal he cawh phun khi si le. Mah khan a siah cun ka ti. Zarhpini kanmah US in zarhpini rat i ti nanmah ni hnih ning zing phak ding mi ka ticket ka ka hmuh mah kan van cawk le mah khan ka um ṭhan le zingka panga le tlawmpal phan ding kan si ya Khrihfabu member pe an re ka theih tuk hna lai hi tuan tuk pei phak ding si lai hi zei paoh si pastor nu cu nikhat te pei ai den ko lai cu Sunday ka kal ding mi cu Saturday ka kal ko lai tiah ka nawl ahcun a duh ko men lai tiah ka ti. Le ka va kal tikah khan ziah Monday a nei thawh la lo maw ka ti ko. Ah ya hi Sunday ka cawkmi zong ma le ṭhan ho nga ka ti. Ya Monday na kal lai lo ma ka ti. Pastor New Zealand si hi US khuachung si lo hi ka ti. Okay ate kan ni zong ai dang kan nazi zong ai dang tuk i nazi hi transit ka cawk bu ah hin nazi 20 reng lo pei a caan la ding si cu Saturday in kei thawh kho maw ka ti ti khan nazi bak hi a van zoh rih New Zealand le kika nazi kha a van zoh ti oh a si tak hi te a ti le Saturday na kal kho ko a ti caah khan ruah lo pi khan nizan kha a poh in ka rak in poh mi hna si. Keimah lei dai thlan si mu la kha zong kha te nan rak ka theih thiam le plan nan rak suai nak in cun thaizan si ko na in ti tuzan zong Bawipa nih caan an van kan sersiam piak ṭhan i tuzan zong ah hi bantuk in Bawipa thangṭhat ṭi ding in Bawipa nih lam a kan on i tuzan a rak chuakmi vialte zong thong rak thanh ciami cu thaizan si ko nain tuzan ah an van let ṭhan tikah hi kan lunglawm tein Bawipa thangṭhat ṭi ding a rak chuakmi fanu fapa vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. I tuzan ah hin thla ka cam i Bawipa tuzan hi hi Khrihfabu cu kei cu ka voikhatnak lawng si cu ti ka voikhatnak lawng si ting zeidah Bawipa na bia chimh mu na duhmi hna a si ti Bawipa sinah khan thlacamnak kan nei i tuzan ah hin kan dihlak tin i ruah ṭi hna usih ti ka duhmi thawngṭha Bible kau khawh kan van i zuam hna lai i zaangfahnak tein phungthluk bia Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thum. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thum ka rel lai. Phungthluk bia dal li cang 20 le cang thum na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Phungthluk bia dal li cang 20 le cang thum na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Phungthluk bia dal li cang 20 le cang thum ah kan van relmi kha ka van nolh ṭhan lai i a timi cu a pakhatnak bik ah na lung kha ṭha tein veng tuah a ti. Na lung kha ṭha tein veng tuah a ti. Zeicahtiah a ti. Zeicahtiah cuka ah cun a ti. Cuka ah cun nunnak cerhti kha a pu tiah a ti. Bible nih hin na chawva veng a timi ka hmu bak lo. Nain na thinlung cu veng a ti bak. Zeicahtiah cuka ah cun nunnak cerhti kha a pu. Nain nihin kan dirhmun hi zoh hmanh usih law mi nih hin an thinlung nak hmanh in an thilri an chawva kha biapi deuh an chia timi na hmuh khawh tuk lai. Bible nih na thinlung ṭha tein veng tuah zeicahtiah cu ka cu nunnak cerhtik a put tiah a ti ko nain nihin kan vawleipi zoh usih law kanmah nunnak zong i zoh usih law kan pawngkam zong van zoh hna usih law a buak tlak in kan zoh a si ahcun mi nih hin an thinlung nakin an thilri an chawva kha biapi deuh an chiah timi hi na hmuh khawh ko lai. Zoh hmanh u law zeitluk in dah kan password te hna kan ven thiam tuk ning khi mu. Ke uh, bank kan bank card te hna ti thil kan cawk ah khin kan van sawh ah khin pin number an van kan ti le te kan kut te hitin kan ti le teng kan ti cu mu kan hei thiam khawh tuk ning mu kan pin number ven te hna kan thiam khawh ning cun kan laptop maw kan phone maw password te hna kan password te hna khi fim kan hei thiam khawh ning kan password te hna ven kan hei thiam khawh ning a ruang cu mi nih fir hna hlah seh ti kan duh ca si ko cu. Ka bank password an theih ahcun mi nih ningcang loin an ka lakpiak sual lai ti kan phan ruangah ti kan ven. Cu nih a langhtermi cu mi nih hin an thinlung nakin an thilri, an chawva kha biapi deuh an chia timi hi na hmuh hrimhrim ko lai. Nain ma cucu Cathiang nih a kan cawnpiakmi he cun ai kalh tuk. Kha nun kha cu Bible le Cathiang nih a kan cawnpiakmi he cun ai kalh taktak khi si. Ai kalh taktak khi si. Bible tu nih cun na chawva kha ṭha tein veng a ti bak lo. Na thinlung kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cuka cu nunnak cerhti kha a put a ti. Na atu ka chim bantuk khan inn ah minung tampi nih cun kan thinlung nak hmanh kan thilri kan chawva tu kha biapi deuh kan chia timi na hmuh hrimhrim ko lai cucu Cathiang he khan a kan cawnpiakmi he cun ai kalh taktak. Tuak hmanh u law Pathian bia chungah Pathian nih a ti cu mu Pathian nih khatalei ka chim cu thlarau nih ti ko ning mu thilri cu a ser tiah ti thlarau nih thilri cu a ser ti cu mu asi cun bia kan hal tuah hna la asi cun thlarau nih thilri a ser tiah cun thilri maw a ngan deuh Pathian dah Pathian Pathian ngan deuh cu mu. Thlarau nih khan thilri a ser ti kan hngalh i thlarau cu thilri nak a ngan deuh ti kha kan hngalh bak. Nain zeicahdah kan lungthin nakin kan thilri chawva hi biapi deuh ah kan chiah ne timi kha biahalnak cu si. A si ne ahcun thlarau nih thilri cu a ser i Sertu cu a ngan deuh hrimhrim timi cu kan i fiang bak. A si ni ahcun zei ruang ah dah kan thinlung nakin thilri le chawva kha biapi deuh a kan chia timi kha biahalnak taktak cu si. Kha zaangfahnak ten phungchimtu van kau hmanh usih. Phungchimtu dal 12 cang sarih. Phungchimtu dal 12 cang sarih ka rel lai. Kan pum cu vawlei leidip ah a kir ṭhan lai i kan thaw cu a kan petu Pathian sinah a kir ṭhan lai. Pokpalawng lawngte, pokpalawng lawngte, zeizong vialte hi pokpalawng lawngte an si dih tiah phungchimtu nih ka ti. Atu nai tuan deuh ka relmi kha phungthluk bia dal li cang 20 le cang thum si i atu ka van relmi cu phungchimtu si. Phungchimtu dal 12 cang sarihnak ah timi cu kan pum cu a ti vawlei leidip ah a kir ṭhan lai i a ti kan thaw cu a kan petu Pathian sinah a kir ṭhan lai ti a van pehmi cu pokpalawng lawngte pokpalawng lawngte zeizong vialte pokpalawng lawngte an si dih tiah phungchimtu nih ka ti a ti hi Solomon siangpahrang pa nih a timi si mu nupi zong a za in a ngeimi pa nupi thongkhat ngeih zong zeidah a lawh ti a theimi pa Nupi thongkhat ngeih zong zeidah a lawh ti a theimi pa nih a chimmi si mu. Amah chan ah cun Solomon tluk a fimmi an um lo. Amah chan ah ka ti mu. Amah chan ah cun amah chan ah cun amah tluk mi fim an um lo i fimnak zong hi zeidah a lawh ti a hngalmi pa si. Amah chan ah amah tluk mirum an um lo i rumnak zong zeidah a lawh ti a theimi pa si. Nupi thongkhat ngeih zong zeidah a lawh ti theimi pa. Rum zong zeidah a lawh ti a theimi pa, a hngalmi pa, fimnak zong zeidah a lawh ti a hngalmi pa nih a donghnak ahcun pokpalawng lawng te a si ti. Zeizong vialte hi pokpalawng lawng te, pokpalawng lawng te, zeizong vialte hi a ti ko hi ta. Zeizong vialte hi pokpalawng lawng te an si dih tiah phungchimtu nih ka ti a ti. Cucaah hi vawlei cung i zoh hmanh u law, hi vawlei ah chokkhon duhnak mu, chokkhon duhnak lungput cu nihin ah hin ṭih a nung taktak. Chokkhon duhnak lungput cu zeitluk in dah ṭih a nun ti si ahcun cu chokkhon duhnak lungput nih cun zeidah a chuahter cu i thahnak a chuahter. Chokkhon duhnak lungput nih hin zeidah a chuahter cu firnak a chuahter firnak. Chokkhon duhnak lungput nih hin zeidah a chuahter ti si ahcun rawhralnak a chuahter. Cun chokkhon duhnak lungput nih hin zeidah a chuahter ti si ahcun ziknawhnak a chuahter. Hakkauhnak te ko si mu. Chokkhon duhnak, chaw tampi ngeih duhnak, a za ti hmanh tiang hngalh ti lo tiang in mu chokkhon duhnak lungput nih hin ziknawhnak tiang a chuahter. Atu zong zoh u law kan ram zeimawzat te ti democracy tiah kan ti kho maw? Kum li chung tiah kan ti. Lam rian ṭuan um kho aw. He tiah lam rian ṭuan ah khan company an nei cio hna cu mu. Kha zong ah khan a taktak la ngaingai ti cun ziknawh a hei tam khawh ning mu. Chokkhon duhnak lungput nih cun ziknawhnak a chuahter, rawhralnak zong a chuahter, firnak zong a chuahter, thahnak zong a chuahter. Asinain cu thil hna lakah cun zeizat khi dah zungzal nunnak ah nei phurh khawh hnga ti ka hal kan duhmi cu si. Cu vialte hna cu zungzal nunnak ah nei phurh khawhmi khi pakhat hmanh um lo. Nei phurh khawhmi pakhat hmanh um lo. Na kal tak dih ding lawng te khi an si. A luan ciami kum hnih ah khan atu kan thlacamnak pastor nu cu Korea si cu mu South Korean a rami si i maka kan umnak khin Korean tampi ve i mah khin amah cu va a nei lo fa zong a nei lo le khi a zaang ngai a rum ngai inn pahnih a nei mu inn pahnih a nei i. mah kha ruah lo pin a zaw kik nih a tlaih a cuap kha kik nih a tlaih le mah khan thlacamnak tlang ah hin caan te khan a ra tawn mi si a ka ti pastor nu nih ka cu ka hmu bal lo mah kha ruah lo pin a thi sizung ah khan a thi le pastor nu nih khan ruak hum a ka sawm mu ruak hum a ka sawm ve le va kal law na thil ve thleng nihin cu vai funeral ah kan kal lai a ka ti le zei bantuk funeral ah ka ti le kanmah Korean in thlacamnak tlang ah hin a ra bal mi si before ah cun mu a ra pah mi si le amah cu ruah lo pin a thi le a ruak hum ah kan kal la a ka ti le e ka ti le ka thil kai thleng le a ka sawm mi si caah khan Bible kan i kan le kan kal kai hna cu holh cu pakhat ka thei lo cu aw le a pawng te khan a ka ṭhutter ve le kan um le a dih in khan lawinak ah khi inn leng te ah khin ṭhuko pok te in khin changreu le ti te khi an chiah lama ah khan pastor pa kha a van dir le mah ahcun kha a te mah kha cu mirang holh in van chim cang mirang holh in a chimmi cu zei paoh sia rawl ṭha tein an nih khi i dangh si rua mu le rawl zong kan i dang kho hna lai lo ee mah bread te tu khi ṭhuko bok te khin kan i chiah piak hna i mikhi le water bottle te a mi te khi makha te kha pakhat minung pakhat nih pakhat kha i la kho law vai lawi piu ti si hi kan ei ti hmanh khi si lo vai lawi piu a kan ti le a ruang a van chim a ruang van chim mi cu mah hi kan unu nih hin ti Bawipa sinah hin ka ka phan colh lai timi khi a ruah bak i a rak ruat lo ti mu ka thi la timi kha a rak zeihmanh ka nung tuk rih la saupi hi vawlei hin ka nung rih la tin a rak ruah tikah khan zeihmanh kha khi a tuahmi um lo mu hi hi inn pahnih ca pay off mi si cang cu mu mi hi ka thih tikah anih nih anih nih timi kha pakhat hmanh a tuah lo cun ka bank tangka ummi zong hi ka thih tikah anmah ka hlut hna ka pek hna timi ka pakhat hmanh um lo ruah lo tuk khan sizung ah phan le ruah lo tuk khan a thimi kha si mah te ah khan a van thih bak khan government nih an lak dih a bank zong cu zei paoh khan an lak dih mu va nei lo fa nei lo si cu mu a unau hi zong ai hlat tuk ah ummi khi si mah a ruak hmanh ah an ral kho lo le amah he ai neihniam mi lawng khi an ra a yin hmanh an ra kho lo mah ruangah a ti pastor pa nih cun mah tluk in a rum ko hna hmanh in ti a ruak hmanh a ruak thlan hmanh ai cawk kho lo ti a thlan zong hi Khrihfabu nih kan cawk piak la ti mah tluk in mu a rum ko na ne a tangka vialte cu government sinah phan dih te pulpit bak chimmi cu mu government cozah sinah cozah kut ah phan dih e te a thlan cawknak hmanh um lo Khrihfabu nih kan cawk piak lai mah ruang cun rak kan thei thiam u law makhate kha ke chuncaw caah lunch kha khate lawng kha kan i tuah piak khawh hna ti kha a chim kan lawi pah khan pastor nu nih cun bia hi ka ruah le sister Meng a ka ti le yes ka ti le mah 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 minu kha a ti cu tlang ah khin a ra tawn mi si ti thla rak cam tawn. Nei lo fa nei lo i a inn pahnih ka hei ti cu aw kei kha cu pastor nu a fanu bantuk hin a hei ka hmuh caah khin a mi hngan ah cu chimmi cu si lai lo mu a hei timi cu amah Korea nih khin Korea nih khin homeless an zohkhenhmi an um ve mu a zohkhenhtu kha Korean pastor an si ve la amah zong khi a va bawmh tawnmi te hna khi si tawn amah kha pastor nu nih cu inn pahnih ngei i ka thih nu an pakhat hi Emmanuel Pray Hau pakhat hi Homeland rak ti hna selaw a ṭha tuk hnga ti atu cu a ti ti lo ee zeihmanh la i kalpi kho fawn lo ee cozah kut ah tang dih ko ti kha a ka chimh makhatte kha zeidah ka chim duh ti si ahcun te nihin ah hin chokkhon duhnak lungput nih hin pakhat le pakhat karlak hmanh ah i huatnak le i remlonak tiang hmanh a chuahter va si sinain cu vialte hna cu kan ruah setset a si ahcun zungzal nunnak ah khin kan i kalpi khawhmi pakhat hmanh an um lo ti kha ka chim duhmi cu si. Pakhat hmanh zungzal nunnak ah kan i kalpi khawh dingmi pakhat hmanh an um lo. Kan pum cu vawlei leidip ah a kir ṭhan lai i kan thaw cu a kan petu Pathian sinah a kir ṭhan lai. Pokpalawng lawngte, pokpalawng lawngte, zeizong vialte hi pokpalawng lawngte an si dih tiah phungchimtu nih ka ti. Ti. Cucaah tuzan ah hin Jesuh min in sawm kan duhmi hna cu Nihin ah hin zeidang vialte nakin zeitindah kan thinlung tu hi kan ven khawh la timi tu kha ruat deuh ko hna si zeitindah ka chawva hi ka ven khawh la mu ka zohkhenh khawh la ka ngeihmi thilri hna hi zeitindah ka zohkhenh khawh la timi nak hmanh in khan ka thinlung hi zeitindah ka zohkhenh khawh lai timi tu kha tuzan ah cun fak deuh in ruatṭi ding kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si ka nolh ṭhan la. Zeidang vialte nak hmanh in te ka thinlung hi zeitindah ka zohkhenh khawh lai timi tu kha fak deuh tu in ruatṭi ding kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zeitindah ka thinlung hi ka zohkhenh khawh lai kha a si ahcun lungthin zohkhenh khawhnak lei ah tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu. Kan lung a fian deuh khawhnak hnga ding caah khan a si cun zeitindah kan thinlung hi kan zohkhenh khawh lai kha tahchunhnak kan lakpiak hna lai mu. Taksa lei in khin a ngan a dammi pumsa kan ngeih khawhnak ding a si ahcun zei khi dah kan i zohkhenh a herh tiah nan ruah? Taksa lei in a ngan a dammi pumsa ngeih kan duh ahcun zei zeidah kan i zohkhenh a herh tiah nan ruah? Ei le din ti a hmaan tuk. Ei le din cu kan i zohkhenh bak a hau. Mu mu a ngan a dammi pumsa kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun ei le din cu i zohkhenh bak a hau. Tahchunhnak atu ka pastor te hi ka pastor nu hi kum 70 kum sarih si. Kan pu hi elder yang kan ti le kum 80 le kum li si nazi pariat duh tong khual tlawnnak a mong kho rih. Kum 80 le kum li si le thlacamnak tlang an atu tiang hi mu din lo bak in rian a ṭuan kho rih. Kum 80 le kum li si cang. Kan pastor nu zong hi kum 70 le kum sarih si cang mu. Dawr kan kal ah hin lamkal khi ka phan lo. U dawr kal khi hong ka zul a ka ti le sem club te hna khi grocery kan kal ṭi thil a herhmi cawk ah kan kal ah khin ka phan kho lo. A dawi bak hin ka dawi. Ma cucu taktak cu keimah cu mu a fa khing hlah atu khing te khi ka si chaw. Lonh tuk dingmi khi ka si. A ka zo hi kham ma ka ti. A ṭhawng tuk i hi ta bak in ka dawi. Zing zong hi kan thlacamnak tlang hi a hel peng. A ṭhawng tuk. E khakha voikhat cu an rawh eimi kha ka va zoh i zingka khi kawhra bak si an breakfast khi mu. Cun thingthei khi a rial a rial le mah kha breakfast an ei. Cun an chuncaw khi ka va zoh le an chu an chuncaw khi meh khi phun sarih sala le sa hna ai tel lo a caan ah cun mu tisik an hnah hmanh ah khin a fresh mi bak hin ei mu tisik an hnah hmanh ah khin a veinak zawn te khi tlawmpal te a color te a van veinak hmanh khi an sih lan hlonh din ei khin ralring tuk arti khi kan nih cu arti khi kan cheu le kan chumh le kan chumh kan ei ko kan kio le kan ei ko cu mun nih cu arti khi tin an khuai le kheng kan van chiah arti va zoh te hmanh a rang mi te khi um la mi te nawn te khi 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 bak khi vei khin an lak vei fok te khin ma khi a rang mi te khi zat te man zong khi a thau si ti le a lak a pumriat hna seh a lak hi a har ngai cu. Ka chim duhmi cu an din ei kha an i zohkhenh tuk. Zingka khi pasarih bak ah breakfast an ei. Lunch khi 12 bak ah si 12 bak ah zanlei khi nazi panga bak ah si. Ma cu cu an raw ei caan si. An ngan cu a dam taktak ve. Le ngandam an duh saupi nun an duh ti ko usih mu. He nunnak le thihnak tu cu Bawipa kut ah ummi si. Na anmah lei kap in an tuah khawhmi ah khan cu tuah khawh an i zuam. Cucu zei ruang ah dah a si ti si ahcun a ngan a dammi pumsa ngeih an duh caah khan an din eimi kha fak pin an i ralring. Stick ka pek hna ah khin a thau khi cerep in a riam dih. A riam dih hnu ah khin nam te khi a lak rih le a sir lei zong khi nam in ti khin a lak dih. A chung zong khi zeitin dah a hmuh khawh ka ti. A thau tete khi a choih choih dih hna le mah kha an ei. A ka zohter le zoh hi vel kha ma mu ka dawt kha mata kha ma na pek a ka ti cu aw ka ti le oh a ti le a hmai bak i tla dih. Kei cu elder kha khatta bak khan ei ei tim le ka chuh a ka ti. Kan pi nih khan ka chuh le a thau ka lak ti le zoh tuah ka lak mi hi ti le a lak mi cu hi zat throng bak hi si hi makha na vapa pum chung a lut cang kha a ka ti. Ya na lak piak lo a ka ti. Ka chim duhmi cu ti khakha thau caw thau si caah khan khakha hmailei ah mu thau chia kan nei kho ti tiang in khan mu an i ralring tuk caah khan din ei kha an i ralring. Zeidah chim ka duh? A ngan a dammi pumsa ngeih kan duh ahcun kan ei dinmi kha i ralrin kha a hau. Hihi ka ei ahcun hmailei ah ka zaw kho, mihi ka ei ahcun thikai ka nei kho, mihi ka ei ahcun sichu ka nei kho, mihi ka ei ahcun mu heart attack tiang ka, ka ngei kho timi kha an hngalh caah khan din ei kha ṭha tein an i zohkhanh. Mu kha a thi hmanh ka thi kho men ti an hngalh cu mu ei din i sum lo ahcun ti kha cu bantuk te cu si ve ko. Cu bantuk te cu si ve ko. Lungthin zong mu lungthin zong a dammi ngeih kan duh ahcun kan lungthin ah zeidah kan luhter timi kha kan i ralrin hau ve ko cu. A ngan a dammi pumsa kan ngeih ding ahcun zeidah kan din zeidah kan ei timi kha kan i ralrin bantukin lungthin zong a dammi lungthin ngeih kan duh si ahcun kan thinlung chungah hin zeidah kan chiah kan lungthin chungah zeidah kan luhter timi kha ahohmanh kan si kan i ralrin bak a hau. Tahchunhnak ah a ngan a dammi pumsa ngeih duhmi nih cun rawl a uihmi cu a ei duh bak lai lo cu. Amah ka ei cu ka chung nih a ka tlik khawh, a thi hmanh ka thi kho ti an theih lai an ei bak lai lo cu. Cu bantuk te cu si ko dawtmi hna. Lungthin a dammi ngeih nan duh ahcun mu lungfahnak kha ei hlah u. Lungthin a dammi ngeih nan duh ahcun thinhunnak te hna kha ei hlah u. Lungthin a dammi ngeih nan duh cun aho cung hmanh ah remlonak lungput chia kha ngei hlah u. A ngan a dammi lungthin lungthin a dammi ngeih nan duh ahcun lungthin a dammi ngeih nan duh cun lungfahnak hna kha ei hlah u. Sivai cu cu ṭihnung tuk. Lungthin a dammi ngeih nan duh ahcun thinhunnak kha ei hlah u, ṭih a nung tuk. Lungthin a dammi ngeih nan duh ahcun aho cung hmanh ah remlonak lungput kha ngei hrimhrim hlah u, ei hrimhrim hlah u ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. An ra lai lo tinak si lo. Kha bantuk pawl kha an ra lai lo tinak si lo. Hi vawlei ahcun buaibainak cu a um hrimhrim ko lai. Hi vawlei ahcun buaibainak cu a um hrimhrim ko lai. Buaibainak um lo timi cu a ngah lo hrimhrim mi si. Buaibainak cu a um ko lai. Hi vawlei cun hneksaknak cu a um ko lai. Mu na lung an fahtertu thil cu a um hrimhrim ko lai. Mu asinain kha vialte kha na lungthin chungah hmunhma pe hna hlah. Na lungthin chung hrimhrim ah khan chia hna hlah ti kha tuzan zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Na lungthin chung hrimhrim ah khan kha bantuk kha cu serpiak hna hlah, hmunhma serpiak hna hlah. A ruang cu kha bantuk ca te hna i kan thinlung ah hmunhma pek kha cu kan thinlung kha a paam tuk, a paam tuk. A taktak ahcun phundang ruat hmanh hlah mu. Kan thinlung cu a taktak cu Bawipa a umnak ding si cu mu. Thiang Thlarau a umnak ding hmun si cu. Mah te hna lungfahnak te hna, thinhunnak te hna le remlonak te hna kan chiahmi khi cu a paam tuk kan thinlung khi khi pawl chiahnak ding ahcun a paam tuk ka ti. Tahchunhnak ah hei chim ko ne law ka ngakchiat lio khan ka pu le ka pi kha khi rawl hrawnnak rak um le rawl an rak hrawng le vok kan rak zua vok kan rak zuar le mah ah khan ka pi nih khan kha mengku vok rawl rak chum te a ka te vei khi zei hme si facang Favai aw favai le banluang kha a ah ciami kha bel ah na rak chumh la le vai batin te hin vok kha na rak pek te la na pu he ro kan hrawng la a ka til e ka til le hi hi na chuan te la timi kha a bel zong ka chiah cang i bel chung khan hitin na chuan te la timi kha a ka chimh le ka rak ngakchia pa ka rak ngakchia ti cu kan ngakchia tuk ti lo tang riat hrawng ka kai ka se an ni an kal te e ka ti le kai thawh le kan tahang chuan nak bel bak kan vok rawl cu ka tlen le ka chum ko ka chum le mah khan ka pe man long hak che kan ti mei kau hman ka ka rau tuk le mu tlawmpal ahcun ka pek hlan ah cu vok rawl ka pek hlan ah cu an hong lawi le khoi ya vok rawl cu khoi ka na um dih na pek dih cang ma a ka ti ka chum kha ka pe rih lo ka ti khoi ti ya te hang salo ma ka ti ta hang salo vok rawl si ka ti A zoh i a huni dah maka hin vok rawl chumhnak an ti mah tluk ka bel ka sian lomi a pam tuk e pam tuk e ti maka a bel kha ai uar tuk mi se a ṭeih peng mi khi se meikhu nih mu a nak hmanh ah khin a linh lio bak ah khin a deih hnu le bang si ṭilwul ṭeih hmanh khi a ṭat ti le a tlawh lio bak ah khin puan che khin a hnur mi khi si cu aw vok rawl ka chumhnak cu a ngaihchiat khawh ning hi a pam tuk ti si vok rawl chumhnak ca cu hi bel cu a pam tuk a ti ngakchit lio si a pam le pam lo zong kha ka thei lo a hnu ah ka ruah mi cu ka thinlung ruah mi cu aw Ka pi cu a rak celh bak lo. Mah bel kha vok rawl chumhnak bel ka rak hmanmi kha vok rawl caah cu a paam tuk a ti. Nihin ah hin hi kan thinlung hi Thiang Thlarau a umnak ding hmun a simi te hna i mi remlonak te hna le huatnak te hna le thinhunnak te hna kan chiahmi caah cun kan thinlung hi a paam tuk ti kha chimh kan duh hna. A paam tuk. Tuak hmanh u law atu nan i pumhnak thil hin he tiah rianṭuannak cu nan hmang la lo cu. Rianṭuannak ca thil te um cu mu. A ruang cu pumhnak thil cu rianṭuannak hman deuh cu a paam tuk an ti cu aw. Kha Dawtmi hna, cun nih a langhtermi cu thilri cu man kan neihter tuk ti fiang tuk cu. Ka pi nih a langhtermi cu a ca khan umkheng kha man a neihter tuk. Na minung tampi thilpuan hi man kan neihter tuk. Tangka zong man kan neihter tuk. Nan Pathian hi man kan neihter bak ti lo. Hi kan thinlung zeitluk in dah a biapit timi hi kan hngal kho ti lo. Zeitluk in dah cu pawl cu hi kan thinlung ah kan chiah tikah hin ti zeitluk in dah a paam ti kha chim ka duhmi cu si. Kha pawl luklak kan thinlung i riahternak ding ah hin kan thinlung hi a paam tuk, a paam tuk. Na thinlung kha vawlei thil pek sawhsawh awkah cun a paam tuk, a paam tuk. Mah ca cun tuzan ah dawtmi hna thazaang pek kan duhmi hna cu vawlei a si, vawlei si hneksaknak na ton la, harnak zong na ton la, buaibainak zong na ton ko lai. Mu. Mi nih khin an i hlennak caan zong um ko lai. Nain tuzan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu mi nih an i hlen hmanh ah khin ti, an ka hlen ti na theih ko zong ah khin ti, zaangfahnak te khin van i din ta, let colh hna hlah. Van i din ta law, na chiaṭha thleidannak khua van ruat ta. Na chiaṭha thleidannak kha khua van ruat ta. Mi pakhat nih an in hlen lai mu. Fahnak zong an i pek ko lai. Nain, let sawhsawh hna hlah. Van i din ta ko ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Atu ah thlacamnak tlang zong ah khin a rak rami nih khin kan nih nih le kan zeizong vialte kaltak in khi thlacamnak tlang khin kan i pumpe te ko ning mu. Mah ah khin a kan hlen lengmang cu kan theih ko na bu bak khin a kan hlen ko. Ma khi bak an cu mu na si hi van ti khi ol tuk. Tahchunhnak ah kan naunu hna cu voikhat a rak rami si. A ra i rawl a ulh ko, rawl ulh thla cam ko. Anih kha mino te si, mino te si i zu a ding. A va zong zu ding, amah zong zu ding. I zu in luat a duh cak a rak ra. Nain Pathian bia cu ngeih zong ah thinlung pek lo cu thlennak um lo cu mu. Ai thleng lo. Bawipa hi ai tong lo. A tlung. A tlung le a ding ṭhiamṭhiam i an pa thi. a fate kha a kum tling maw tling lo hme ka ti. Ma khan a ra ṭhan. Oh, sorry, ai thleng lo ma khan a ra ṭhan. A rat a phak a thaizing bak an pa thi. An pa thih caah a kir ṭhan. A kir ṭhan ruak kha an tuam an tuam muai i ai lim in khan a van ra ṭhan. A van ra ṭhan i a van rat ṭhan ah khan tlang a phak tlawmpal si ko rua ka ti. Mah ahcun motor in khin motor khi a rak lut thlacamnak tlang ah a rak lut thil te khi a rak chiah. A rak chiah i motor kha thil lawng kha a chiah i chuah ai tim tikah khan ah zeidah a si hnga tiah khan kan khuaruah har tuk. Le mah khan kan hawipa minister pakhat nih khan a hmuh i a va kal hnawh i zeidah na herh a va ti tikah cun ani Uber rak si thil nan cahmi kha ka rak drop a ti kan zoh cu zu si ko zu bak si ko ah ahodah ca kan ti i mah minu nih a ca ti bak si mah thlacamnak tlang kum tam tuk ko mi di pa hmanh nih an cah lo pa hmanh nih an cah lo nu bak nih an cah ere ka te Ka thin hi hi bak hin ti hi mu. Ziah a lungfim khawh rih lo. A va zong thi cang hi zu in. Ziah atu tiang maw hi thlacamnak tlang a phan bu ah hin maw a order rih timi bak hi rak ra. Mah ahcun na si maw kan ti le ka si lo ti si rih. Ka si lo ti bak kha si ko. Tiah na si ko ṭung. A kan hlenmi le a thil tuah dan nih khan fak taktak in ti amah caah khin ti duhnak khi a rak ra tuk mu nan aw Bawipa kut tu ah chan ko usih. Amah kan va ti lennak khan Bawipa kut tu ah chan ko usih kan ti. Kan nupa a ca tu thla kan cam piak. Bawipa hi thil a tonmi hi ai thlennak tu si hram ko seh. Nangmah an tonnak tu si ko seh ti khan kan nupa tin thla kan cam piak. Mah khan kan ti lo mu mang a manh. A mang ah khan a va ṭhing ka hmuh. A va ṭhing ti cu a thih takmi a va ka hmuh. A va ka hmuh tikah khan a lau tuk le biaruah kha a rak ka duh kei kha kai manh lo le kan pastor nu kha a va ruah. Pastor ka mang ah dakaw a thimi ka va kha ka hmuh cu va ti pastor na zia na ṭhin lo cu a sinah na kal ve la rak ti rua. A lau tuk nak ah khan na zia na ṭhin lo cu amah sinah na kal ve la va ti rua. A lau tuk tikah khan cun makha zam bak in khan a thinlung le ruahnak vialte kha Pathian bia ngeihnak a pek cang. A ka thawh le mah hlan vialte cu thawngṭha na chimmi ka nu caah ka ngai ti. Kan nu zarh hnih ka ngeihmi kha cu au caah man ka ngai lo ka nu caah ka ngai ti. Na nu cu ka duah rat zong rat ṭung lo na nu ca cun hian na ngeih ka ti. Asilo na chimmi ka ka nu ka nu he ka nu ka nu ca bak si he like ka nu ca ka ngai ti cu ai sai lo cu. A nu ca ngeih zong a nu cu zeidah a va chimh khawh si lo maw? Mah bak khan aw atu cu keimah ca ka ngai cang lai. Atu i ka luat lo Jesuh he kai ton lo ahcun ka va sin zong ah hin a phan ve kho ṭhanmi ka si timi kha van i hngalh tikah a thinlung bak kha Pathian bia van pek ciammam le ti. Pathian nih khuaruahhar bak in a thlen. A thlen. A ka chawnh i thlacamnak tlang ah saupi nun cawn ka duh te. Thla kan campiak Bawipa nih a za cang ee. Hi vial hi thlacamnak tlang a um khawhmi zat cu si ti. Makhan thla rak ka campiak ko law a ti. Thla ka cam tikah khan ah ka thinlung rami cu ya atu hi ka palian te nau ngei ding an si i amah sinah hin mu a va um khawh ahcun cia a ṭha tuk ko lai hi ta ka ti. Ka hei chawnh i amah zong nih khan a lungtho tuk ve. Ah ma cu Bawipa nih a ka thlahnak si ko la a ti i lamhlat khan nizan ah air ticket cu a phiat i ka palian te sin i mu va um dingah ka nu siang kha nau ngei deng ding si caah khan va um dingah khan amah zong kha a thinlung khan Bawipa nih rian ṭuan na ti. Atu khi hmai thla ni kua an sin kal ding khi air ticket te zong a phiat i mah te zong cu a rak ka kuat i nizan cu a nu zong nih a mitthli he mu a rak ka chawnh ca rak ka kuat. Ka fa ai thlenmi hi cu a mak tuk ee ti. Lakha chim duhmi cu Zeitik ah dah ai thlen ti ahcun a thinlung dihlak Pathian bia a pek tikah ai thleng. Rawl a ulh lio kha si lo. Ka chim duhmi cu mah lio khan rawl a rak ul ko. Rawl zarh hnih bak ul. Nain rawl cu a ul ko nain a thinlung kha Pathian bia a pe lo. Thawngṭha kha a nu ca lawng te a ngaih tikah khan pakhat hmanh thlennak a nei lo. Nain a voi hnihnak a rat tu kha cu ni hnih a um manh le ti an pa thil a kir a voi thumnak ti ko ning mu a voi thumnak a van rat tu ah khan cun a thinlung dihlak in Pathian bia khan ai pek caah khan khuaruahhar in Pathian nih Thiang Thlarau nih a bia hmang in mah kan naunu te cu a thlen. Mah khakha tette a khanmi tete hei chim ko ning law mah cun ai thlen ning zong kha khuaruahhar tuk si. Mah ni kha crusade si tlang ah crusade si thawngṭha ka chim. Thawngṭha ka chim i mah khan zeitluk in tla Pathian bia ca a thinlung a timhtuah cang kan chim hna la mu. Mah kha a chim in khan kan pinu nih kha ti tiin khan cun thawngṭha ah ka thinlung ka pek cang hau timi ka timhlamhnak ngei rua. Zingka ting ka tho te ka tho thla ka cam te cun zan kha crusade thok ding si ni thum zan kha crusade thok ding si ima cun biakinn ah khan tuan ting ka va phan i thla ka cam te Bawipa tu zan ah hin siamah mengkum hang hin bia rak ka ruah ko siamah mengkum hang in rak ka chawn ko tu zan a chim dingmi thawngṭha hi na fanu keimah ca a si ko seh tiin khan thla ka cam te le mah zan hi ka ka cammi cu mah zan i ka chimmi thawngṭha cu ahohmanh kan zia kan murka a chuakmi bia hi kan i ralrin a hau timi kha mu a ruang cu mu kha tahchunhnak ah zoh hmanh u law hika hin Jesus timi hi an ṭial cu ti le hika bak an tar cu ti mi vialte nih kan hmuh si ko lo mei le ka timi hna cu bia na chimmi hi vai hitin i ṭial ve selaw na tar ngam ve hnga maw timi kha thawngṭha ka chim tikah khan ah lih lawng te pe ka chim ko zeiti ka tar ngam la ti ka kai a chuak mi cu hlennak lawng te le lih lawng te si le lih hna cu zeitin thei bantuk cu ka tar ngam la le kan innpi ah cu ka tar ngam la ti mah khan a nun kha pakhat nu pakhat bak khan mu a van i zoh tikah cun mu zia Mah le mah a rak i hlengmi pei ka si ko hi. Ka kaan a chuakmi bia vialte lih lawng te pei si ko hi. Mu. Timi kha a nunnak ah khan Thiang Thlarau nih a van hmuhter. Khan ah keimah bantuk minung hi ngaihthiam khawh dingmi zong ka si ṭung lo ti khan a van i hmu. A zan khan thla ka cam ṭhan te. Ka tha kha chia tuk ti mah zan ah khan cun ka sualnak lawng te ka kai hmu le ka ta chia tuk ti ngaihthiam khawh dingmi minung cazin zong kai tel ti hnga maw ka ti te. A zan ah khan thla cu ka cam ṭhan Bawipa thaizing a chim dingmi zong hi nangmah nih bia rak ka ruah ko tiah ka ti ṭhan te. A thaizing ah khan thawngṭha na chimmi cu Jesuh nih misual bik zong a khamh ko hna timi thawngṭha khan na van chim tikah khan aw keimah ca si nizan ah ka sualnak vialte a ka hmuhter nihin ah ngaihthiamnak thawngṭha ka van theih ṭhan tikah hin keimah ca pei si ko hi timi kha Bawipa nih khan a bia hmang in khan khuaruahhar in a nunnak khan luatnak a pek tak Bawipa he ai tong mu mah in khan Bawipa he a van i tong te cu a mitthli he mu thinlung kekkuai bak khan Bawipa cung kha ai lawm tuk te khan a nu le pa ka chim hna la ti ka chim hna la ti tikah khan phone a kan hal kan i ralring tuk ve cang caw phone in khan a cah balmi si tikah khan cah balmi si phone ka kan pe duh lo lih lo te cun phone ka herh tuk e ka nu le ka pa chawnh ta ka duh tuk na ti zong khan kan zum colh ve lo te ko si kan zum colh lo te kan pe duh lo kan pe duh lo le ani a thin hang tuk rua Innleng te khin ṭhutden thuimi te ah khin a ṭhu i zia ka phone si ko mi an ka pek duh lo tiin khan kanmah nupa cungah khan a ngaihchia ngai. Zia anmah phone zong si ṭung lo ka phone si i ka phone simi hmannak nawl ka ngei lo maw ka phone simi toknak nawl ka nei lo maw why why timi kha a rak ra ti zei ruang dah ka phone hi an ka hmanter duh lo zei ruang dah ka phone hi an ka pekter duh lo anmah ning ka cawkpiak mi zong si ṭung lo ti tiang bak kha ka van ruat te Mah bak ah cun Bawipa nih ka fa na phone chikkhat te an i pek lomi ruang khan atu hi na lungfak tuk te ko a ka ti ti. Thiang Thlarau nih la ei ho hme a ka chawn ka ti te ka van i her i ho hmanh um lo te la aw si ka ngaihchia tuk ka van ti te mah bak cu Bawipa nih a si na phone chikkhat te an i pek duh lo hmanh ah na ngaih a chia tuk ve si kaw. Na phone khi nangmah ta bak si, nangmah ta bak simi kha mu an i pek duh lo ah na thinhang ee. Zoh hmanh, nangmah hi keimah ta na si a ka ti ti. Keimah ta na si nain ee, zeitik hmanh ah hin kan hmang kho bal lo. Khi na ka pe bal lo ti khi si ko cu mu. Ka ta na si nan na ka pek bal ṭung lo. Na ka pek bal ṭung lo. A ka ti ti. Ma bak cun ṭhutdan ti ah khan a ṭap thluahmah. Ṭhutdan cung a ṭhut pah bu cu a ṭap thluahmah. Telephone ka a ta si. Cikhat te kan hmanter lomi ruang kha a lung va fak tuk cu mu. Makha bak kha Bawipa nih khan nangmah zong hi na nunnak hi nangmah ta si lo ee, keimah ta si ti. Nan na ka pek bal ṭung lo a ka ti ti. Mah bak in khan a nunnak cu Thiang Thlarau nih bia ruah e ka kuai tuk i a hnu ah khan a rak ka chimh. A rak ka chimh i Bawipa nih caan an onh tikah phone cu na lak te lai na chimh te ko hna lai cu ka ti le e a ti ve. I kha zawn te ah khan zeidah van chim ka duh ti si ahcun a caan ahcun kan dawt tukmi ka ti ko lai cu ti mah bantuk hna sin zong khin hlennak kan ton ko. Asinain mah bantuk hlennak kan ton tikah khan ti khi kan taksa nih cun van lehrulh colh khi a duh tuk cu aw. Nain i din ta ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Van i din ta law na chiaṭha thleidannak ah fakpi in na lungthin kha khua van ruat ta ti kha tuzan ah Jesuh min in sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu si. A ruang cu kan lungthin cu thisen le tisa i dohnak ding te hna cun a paam tuk. Pakhat le pakhat i dohnak ding te hna cun hi kan thinlung hi a paam tuk. Mah bantuk kha cu Bawipa kut tu ah khan chan ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Kan lungthin cu a sunglawi tukmi si te na lungthin kha ṭha tein veng tuah te. Cu ka cun zeitin ti nunnak cerhti kha phut ti. Chim duhmi cu na lungthin na ven khawh lo cun na nunnak zong na sung kho ti dawh si aw. Na lungthin na ven khawh lo ahcun na nunnak hmanh khi dawh na sung kho ti si cu. Mah ruangah khan na lungthin kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah zeitinti nunnak cerhti kha a put a ti. Mah caah cun hi kan lungthin hi a sunglawi tukmi si caah khan thisen le tisa ral i dohnak ding te hna hin cun a pam tuk a pam tuk. Mah caah cun mi nih hlennak zong kan ton ko lai na mu Bawipa kut tu ah khan a chanmi si ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si mu ruang cu mah kan tonmi kha zeitindah kan leh dan timi hi kan hmai le khi bia khiah tuk cu. Mah bantuk kan tonmi kan leh dan nih khan kan hmailei tiang khi bia a va khiah cu. Mah cah cun tuzan zongah vawlei si ton lo ngah lo na ton tuk hrimhrim lai nain i din ta let colh hna hlah. Bawipa kut tu ah chan ko ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Efesa dal li kan kau hna lai. Efesa dal li caang 30 in caang 32 ka rel lai. Efesa dal li caang 30 in caang 32. Cun Pathian thiang thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti aamah khan cu thlarau cu a si. Lungthin i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u, i hua ti hlah u, i vawlpam ti hlah u. Huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Hika zawn ah caang sawmthumnak a timi cu cun a ti Pathian thiang thlarau kha a ngaihchiatter hlah u a ti. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti aamah khan cu thlarau cu a si van ti i thiang thlarau kha a ngaihchiatter hlah u Pathian thiang thlarau kha a ngaihchiatter hlah u van ti i caang 30 le caang khatnak ah khan lungthin i uamnak. thinhunnak, ingpuannak hna kha hlaw hna u ti, i hua ti hlah u ti, i vawlpam ti hlah u ti. A chim duhmi cu mah kha vialte nih khan Thiang Thlarau kha a ngaih a chiatter ti. Mu Thiang Thlarau kha a ngaih a chiatter e ti. Cucaah cun Thiang Thlarau kha a ngaih chiatter hlah u ti. Mu chim duhmi cu ti na thinlung chungah khin mi pakhat remlonak na ngeihmi te nih khin Thiang Thlarau khi a ngaihchiatter. Mah kha kan ruah bak lomi si. Kan hngalh bak lomi si. Mi pakhat cungah ruahnak ṭhalo kan neihmi te zong nih khin Thiang Thlarau kha a ngaih rak chiatter. Hi na ruat lem la lo. Nam Bible nih Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter bak hlah u ti. Kha bia kan hal tuah hna lai mu hi ka nu le pa tampi hna ti nan fale nan daw dih ko hna lo maw daw dih ti an i sik ah khan nan i nuam maw kan dihlak tein Pathian pa kan si le ti kan i sik ah kan pa hi ai lawm ve lo cu Thiang Thlarau hi ai lawm lo cu kha Ai lawm lo. Nu le pa fa neimi nih cun hihi cu nan i fiang tuk lai. Nan fale kha nan dawt dih hna. Nawl a ngai zong ngai lo zong nan dawt dih hna. A zermi te hmanh khi nan dawt ko hna. A u cung i a zer deuh te zong a nau cung i a zer deuh te zong khi nan dawt ko hna ka chim i nan fiang ko lo maw? Mah tiah khan an van i sik tikah khin a u nih a nau chawnh lo ti nak nan i lawm lo cu. Zia na u na chawnh cang lo. Ka fa mahi na lungput hi a ṭha lo. Na chawnh lo cu na nu na ka lawmhter lo hi aw. Mu ka hei chim duhmi cu nang le kei hi dawtmi hna Pathian fa kan si tikah hin Pathian fa le pakhat le pakhat kan i rem lo tikah hin kan pa khi a ngeih kan chiatter ti hi philh ve hlah u. Mu ai lawm ve lo ti philh hlah u. Nu le pa zong nan fa le bak an i rem lo tikah nan i lawm lo cu. An i sik tikah nan i lawm lo cu. Nu le pa an ngaihchia bak ko cu. Cucaah cun ni ni ah hin kan ruah dingmi cu mi cungah remlonak, huatnak te, zerngeihnak te kan neihmi nih khin Thiang Thlarau khi fawi tuk in a ngaih a chiatter cang. Bible nih le zeitin ti Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Si e, Thiang Thlarau lo in zeihmanh kan tuah khawhmi um lo cu te. An bawmtu a ngeih na chiatter cang hnu cu a dih bak ko. An bawmtu a ngeih na chiatter hnu ahcun bawmhnak na herhnak poah a ngeih chiat cang caah an bawm ti lai lo caah khan a dih bak. Thiang Thlarau lo in zeihmanh kan tuah khawhmi um fawn lo. Mah ca cun tuzan ah hin aho cio hmanh kan si ah hin Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Lungfahnak, ngaihthiam khawh lonak le hlanlio fahnak in a khatmi nih hi a khatmi thinlung cu ti kha bantuk hmunhma ahcun Thiang Thlarau kha a um kho lo ti. Kha bantuk hmunhma ahcun Thiang Thlarau kha a ra kho lo, a thluachuah tla kho lo. A thluachuah tla kho lo. Hihi keimah zong nih ka ton ngaimi thla ka campiakmi hna cung zong a ti ka ton ngaimi cu hi si. Mah bantuk lungput a neimi hna sin in khin Pathian thluachuah tling khi a ra kho lo. Thluachuah a ra kho lo. A thluachuah a tla kho lo. Mah ruah khin tahchunhnak ka lak piak lengmang hna an i fian khawh nakhnga ding caah khin mu zeidak ka lawhter ti si ahcun ti kha zoh hmanh u law vanlawng ai ci balmi lawng te kan si ko la le ti hi ka hi mu ka vanlawng kan van i ci ti vanlawng ke a van ṭum thluahmah cu mu a ṭum thluahmah i ka khi vanlawng a van ṭumnak hmun ah khin motor te hna um lo cu mu a rawn bak cu a thiang bak mu hmun khi a rawn bak a ruang cu tahchunhnak ah motor te hna um seh law kha vanlawng kha ṭum kho la lo cu ruang cu motor nih kha a donh cang cu vanlawng ṭumnak kha donh cang cu mu lung ngan ngan hna um seh law cu cung ah cu vanlawng kha ṭum kho ti lo a ruang cu vanlawng cu hmun rawn lawng khan a ṭum kho mu Kha mah bantuk ah ṭum kho lo. Cu bantuk cu ai ai lo tuk. Mu Thiang Thlarau rianṭuannak zong khi si ko. Mu Thiang Thlarau hi na thinlung chungah khua a sak khawhnak hnga ding ahcun hmunhma mu a khuar khawhnak hnga ding ti ko ning mu. Hnga ding ahcun na thinlung chungah khan kha bantuk kha a um lo hrimhrim a hau. Thinhunnak te hna, huatnak te hna, ngaihthiam khawh lonak te hna kha cu kha kha ah khan a um lo hrimhrim kha a hau. Kha kha a um bu in cun zeite hmanh in Thiang Thlarau nih khan na thinlung cu a hmunhma a la kho la lo, khua a sa kho la lo. Okay. A sensitive tuk ka ti lai cu ti Thiang Thlarau hi mu. Caan tampi ahcun keimah pumpak hmanh in khin ka tonmi cu ti a caan i mu mi pakhat te khi ka zoh ning ka ruah ning hman lo deuh ka zoh hmanh ah khin kai nuam ti lo. Mi he bia kai ruah i biadawh lo te ka chim sual hmanh ah khin ka lawi ah kai nuam ti lo. Ka it kho ti lo. Lung ka it kho lo. Ka tho, ka khup kai bil. Ka ruah ti Bawipa ka ngaithiam. Zei ruang dah mah bia kha ka va chim sual ka ti. Fak pin Pathian sin ngaihthiamnak ka hal. Bawipa nih kan ngaihthiam ti ka theih hnu lawng khi ka it kho. Caan ah cu minung hi kan i pelh ve thawn cu mu. Mi pakhat zong khi nehsawh deuh in ka zohnak a um sual ahcun ti ai hi tluk a fim hnga lo ti bantuk ka ruah sual ahcun ka chung mi thiang thla ai lawm bak ti lo. Ai lawm bak ti lo. Zei ka tuah hmanh ah khin kai nuam ti lo. Mak kha bak kha fakpi kai ngaihchih hnu lawng lawng ah khan hmai ka kal kho. Hmai ka kal kho. Cucaah tuzan ah hin ti thazaang pek kan duhmi hna cu hi vialte hna hi a taktak la ngaingai tiah cun thluachuah a khamtu lawng te an si. Thluachuah a kan firpiaktu lawng te an si. Cucaah cun kan thinlung a um sual ahcun a rianrannak in hlonh ko hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A taktak la ngaingai tiah cun nehsawhnak na ton zong si le Bawipa kut ah chia ko. Hlennak na ton zong si le Bawipa kut ah chia ko. Minung cu ahohmanh kan si ah kan tuhmi kan zun cio dih te lai. Tuhmi zun lo ngah lo. Siangpahrang David zong zoh u law mi nupi bak a duh ko cu mu. Bathsheba kha ti mi nupi bak a duh i a ihpi i tawk u law a sualnak ai ngaichih bak ko. Ai ngaichih hnu hmanh ah a tefa Baibal ah na rel si ahcun zeitluk in dah mu pakhat le pakhat karlak ah i dohnak le i remlonak a khah timi cu na hmuh ko lai cu. Cucaah kan thinlung zohkhenh hi cu a hrampi si. Na thinlung na ven khawh lo cun na nunnak zong na veng kho lo. Cucaah cun kan thinlung ven cu kan hrampi bak si. Zeidang vialte nak hmanh hin kan thinlung ven khawh hi a biapi bik ah chia ko hna usih ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Thil dang te hna hi cu Bawipa kut ah a um dihmi si ko. Cucaah cun na thinlung na uk khawh ahcun na nunnak kha na uk khawh lai. Na thinlung na uk khawh ahcun na nunnak zong kha na uk kho lai lo. Cucaah tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu kan pumsa hi ti he tiah rawl in kan cawm cu mu zing zong kan ei chun zong kan ei zan zong kan ei mah bantuk in ti kan thlarau zong hi Pathian bia in zing he chun he zan he mu kan taksa lawng kha rawl a pemi si loin kan thlarau zong kha rawl pe hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cu hnu ah zeitik caan paoh ah kan philh lo dingmi cu ti nihin ah hin nikhat an thlalang ai bih lomi hohmanh kan um la lo. Thlalang kan i bih tik paoh zong ah hin philh hna hlah usih. Rawl na ei tik paoh zong hin e atu hi taksa cu rawl ka ei cang ka thlarau te rawl ka ei maw ka thlarau ca te Pathian bia ka rel maw Pathian bia ka ei maw ti zong i check hna usih cun zeitik caan paoh thlalang kan i bih ah kan muisam a lang cu mu mah bantukin te thlalang kan i bih kan muisam a lang zong ah khan kan philh lo dingmi cu aw ka thinlung hi zeidah a lawh atu i ka thinlung dirhmun zeidah a lawh timi kha kan thinlung bih zong kha philh ve hna hlah usih ti zong kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Minung tampi thlalang lawng kan i bih mu lenglei lawng te kan i ṭamh le ti lenglei kan i ṭamh tuk nak ah hin kan thinlung hi kan tlolh tuk. Kan dai thlen taktak lenglei cu kan dai thlang lo. Mu lenglei kan daithlang bak lo. Asinain lenglei ai ṭamh tukmi nih khin chunglei tam tuk an rak tlolh ve cu. Hei tuak law mu ṭamh te hna i nazi pakhat rauh. Bible le nazi pakhat man rel bal lo. I kholh te hna zong nazi pakhat rauh. Thlacam zong nazi pakhat zong cam khawh lo ti te hna kha cu fak ngai khua hi kan ruah hau. Rawl zong duh tuk in ei Bible rel bal lo. Kha cu a si kho deuh lo. Thlalang bih hna ṭhawn ngai. Mu lenglei muisam zeidah ka lawh ti i zoh lengmang hoi mu. Cu i thinlung ka thinlung zeidah a lawh ti zong i zoh bal lo te hna kha cu ṭih a nung tuk ṭih nung tuk. Cucaah kan taksa pum kha rawl in kan cawm tik paoh kan thlarau zong kha thlarau rawl in cawm a herh zia kha philh ve hna hlah usih law thlalang nei zoh na muisam mu na thil thuam ṭha maw ṭha lo ti i zoh lawng kha si lo in ti ka thinlung dirhmun hi zeidah a law ti kha i check peng ve hna usih ti zong kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Taktak nih cun ti thlalang tatham nih cu kan pum lawng pe langhter ko cu. Mu thlalang tatham nih kan pum le kan muisam le kan thil hruk ei lawng pe a langhter ko cu. Kan thinlung pei biapi ko cu. Cucaah cun ka ti pengmi cu zeitik hmanh ah kholh te hna sau tuk i thlacam te hna mu cam khawh lo bantuk kha cu aa ngah bak lo ka ti. Mah ca cun zeitik caan poah ah mu kai kholhmi nakin ka thlacam caan Pathian bia ka rel caan kai ṭamhnak zong in caan hi ka pek deuh bak la timi hi ka nunnak bia ka khiah bakmi cu si. Le pei kai kholh ai ka dawt ni chaviat nei thuk maw ka ti kai thuk ko ka ti. Kai ṭam ah hin ṭha tin nei ṭam rak ka zoh tuah ka ti. Dawtmi hna hi tham tham cu leidip in sermi si le leidip ah pei kir ko lai cu. Hi kan thlarau pei biapi mi si cu. Kan thinlung pei biapi mi si cu. Mah ruangah khin keimah pumpak ka chim hmanh lai maw keimah pumpak in cun ti angki te hna man fa tu i hruk i thawhlawm te hna pek sian ṭung lo phun kha cu a ngah bak lo. Keimah ah cu mu keimah hmuh ne cu a ngah bak lo. Hi cu taksa pei si cu leidip pei si ko cu. Leidip te na he tiah ti thil man fak fak in thomh thomh i Bawipa ca le a pennak ca le ministry ca hmanh ah pek sian lo te hna cu. Tuak hmanh u. Kan i zoh cu a hau deuh ko. Mu kan thinlung cu kan i check deuh hau ko. Thlacamnak tlang ah khan nu pali an ra Korea an si. Myanmar an van i banh. An bek i a thong thong man si mu. An van ra le minung pali an si pastor nu nih a ka chawnh le khi va piah hna ka ti. Lungkua kan nei mah hi mah hi thlacam nan duh ahcun timi kha va piah hna ka ti le eh ka ti le ka va piah hna le kei zong cu zeihmanh ruahchannak va um ding si lem lo hi te ko ning mu. A cu ca ra ko mi si te anmah sin ruahchannak zong va um ding si lo cu mu. Makha kei zoh hna i Korea an hei si hei ti ko ning mu. Cun an motor hmanh kha thong sawm kua thong sawm riat man khi si. An van ra an van chuah bak khan ṭhek zat cu a lin tuk cu aw miam han cun mani van cu rumra pi cun ngei tuk. Cun an bek cu an van i bei le an hnu lei te cu ka zulh na le mei khep si mei hi thlacam khawh si ti pawl kha ka van piah na le oh praise the Lord, praise the Lord ne Bawipa min thang ṭha si ko sen ti tikah cun kei ni cu oh hi hna hi cu thawhlawm tam tuk an chia la tin ka ruah sual fang ngan chia. Fang nga cio fang 20 an ka pek. 20 ca an ka pek le minung pali an si le oh together an hei ti cu 5 dollar cio se ti ko si. Oh ka ti. Ka lau tuk le ka ngong ko. Okay okay ka ti le tangka zong ka zo lo hitin thawhlawm va chiat ka lak le ka zo le ka zo bu te cun kal thluahmah ko. Oh vawlei cung hi si tak e. Ka va kal le lungkua vai thawhlawm bawm ah ka va chiah. Tlawmpal ah mi pakhat a rak ra hoi i Brother Vel a rak ti. Vietnam kan unau pa si. Zo na nupi kha thlacamter ka duh a ka ti keimah kha mu Vietnam pa nih cun na nupi thlacamter ka duhmi um a ti le holhnak ka leh piak la a ti le e a ti le mah khan vai nih ka dawt nih khan amah nih khan vai na nupi thlacamter ka duh le holhnak ka leh piak lai tiah a ka ti le ka dawt zeitik dah caan na pek khawh te lai a ka ti ka ti a ka ti ayo ka dawt ma cu cu van ṭhat tuk si ne cu ka ti zia a ka ti vai aw ka ti aw te thla ka cam kar ah khan a angki seih khan na zoh la le a seih khan na zoh mah bak khan mah ka pa ka pei a ang ka leng ai hruk mi kha thlat thum ai hruk cang le ang ka leng a nei lo hi pa hi ang ka leng zong a phuai dih cang le kan cawk piak la ka ti la thla ka cam lio ah khan a ngong te khi te hin na zoh la le a sei khan na zoh la le nihin chun ah kan va cawk piak la nizan ah khan thla tlamnak tlang rami nih khan te vai laksawng te an kan ṭhenhmi um kan nupa te khan mu coffee dinnak u tiah laksawng a kan ṭhenhmi te khi um le a vai mi hi cu amah hi brother hi zei paoh sia te angkeleng kan cawk piak la ka daw tiah ka ti le eh ti ma khan laksawng a kan pekmi hmanh cu envelope ah khin ka chiah rih mi hi hi bawipa nih a kan pek ni zan ah mi kan cawk piak la ka ti le eh ti ma khan ah bawipa nih pei ka thinlung duhnak he a tlinter ko i ka ti le kai lawm tuk le si cun breakfast hei tuah a ti la kai nih kha ah Vietnam cu dumpling an duh la dumpling ka tuah la ka ti le dumpling te ka breakfast cu ka tuah le ava auh ava auh ti ahcun rak ra meng nih kan nu nih breakfast zong a kan hrawng la tiah a ti breakfast a kan hrawng ma khan thla cu kan van ka dawt kei tin ka sawh le van zoh ka ti ah thlacam lio ahcun ka dawt ah a ka ti a hal in ka hal ko la cu ningzah ding um lo cak te an chim duh lo ata a ruah awk thei la lo a ka chim ko la tiah khan ti e ka ti kan ei dih khan kan ei dih khan thlacamnak khan ah office room ah cu kan lut le brother zeidah kan cam piak te ka daw atu ka cam atu ka cam piak na zoh lo cu caan um ti la lo te ka zoh ko la ka daw ka zoh ko la na lungre thei la ka ti ma khan zeitin ka ti le meng a ka ti ah thlacam fil kan duhmi um e te ah na thawngṭha ka ngai e Pathian nih an chawnh ti hi ka zumh bak te mah ruang cu mi hi hi decision kong he thil pahnih kan cah lai a ka ti pakhat ca ka ca pakhat ka ca chim awk ṭha deuh lo ca ka chim la lo mu pakhat ka ca ka ca chim awk ṭha deuh lo ca ka van chim la lo a pahnihnak cu ka ti LA ah California ah mu California inn ka nei te inn ka zuar i tingkhat ka miat te dollar tingkhat ka miat te mah ka miakmi tingkhat cu offering ah chiah ka duh a ka ti tlang ah hin thawhlawm ah chiah ka duh i mah Bawipa sinah thla na ka campiak lai ee a ka ti. Ka lau tuk i ka ngong ko. Mu a angki thla thum chung angkaleng ai thleng bal lo i a phuai cangmi nih inn pakhat te a neih. Cucu a zuar i tingkhat a miat dollar tingkhat. Ma cu tingkhat cu thawhlawm ah a pek. A pek lai te kha ka chimh cang cu a rak ra ka pek lai ka ti e ti zei ruangah tiah cu mu mi hi bantuk hmun Bawipa nih thlua a chuah mi ah hin te ka chawva kai tel khawh ve mi hi thluachuak mi ka si ti mu chawva kai tel khawh ve mi thluachuak mi ka si caah hin ka pek lai ka ti hi tu hi check ka ṭial lai ka pek lai e mah ca cun zei paoh sia Pathian duhnak a si lai tiah ka zumh ca khan hi zong hi thla hong ka cam piak chiah ka ti ka dawt nih hitin a ka zoh i a seih ka zoh ti lai ti si lai cu oh si tak e Rawl khi leng ah kan ei i kan ei bang hi ai runh peng. Sister Meng a ka ti hawi te leftover hi kai phurh kho maw a ka ti. Zeicaah ti for dinner. Leftover hi ei kan peng. Rawl kan hrawn chiar te kan ei bang kan ei bang ti tikah meh kan i cah i a hleimi tete khi ṭhuko bok te khin ai lawipi peng. Mah ruang cun tangka fang kha hmanh nei lomi a ka rel. Ai lawipi peng le dinner cu zeihmanh hau ti lo mi leftover hi ka ei lai a za ko cang a ti peng. Restaurant kan kal chiar te ti ko ning mu kan kal chiar ni chiar cu kan kal lo e tahchunnak zarh hnih a voi khat maw khi bantuk amah zong sau tuk ve cu thlacamnak tlang ah cun mah bantuk kan kal chiar te khi ai lawipi peng. Angkaleng zong cu hoodie te khi si le grey color te khi si le ai thleng bal hoi lo thla thum chung cu. thil pahnih ka tonmi chungin kan chimhmi hna si mu. Minung tampi nih cun vawlei thilri kha biapi tuk ah kan chiah. Nan mi cheukhat nih cun Bawipa tu kha biapi deuh ah an chiah. Cucaah tuzan ah hin na thinlung dirhmun zoh kha philh hlah. A ruang cu nangmah na sinak taktak cu na thinlung chungah um. Nangmah na sinak taktak cu na thinlung ah um. Cucaah cun nangmah cu khoika dah na um ti si ahcun na si ti cu na thinlung hin a si cu. Na thinlung bak hi nangmah na sinak cu si ko. Cucaah cun pei thawngṭha ka chim ah hin ka timi hna cu zeihmanh kan hal hna lo ka ti. Zeihmanh hi kan hal hna lo ee nanmah sinin zeihmanh ruahchan dingmi zong ka nei lo ka ti. Ka duhmi tu cu nan thinlung tu cu hong ka pe bak u ka ti. A ruang cu nan thinlung pei thawngṭha chimh ka duhmi si ko cu. Nan thinlung pei thawngṭha chimh ka duhmi si ko cu. Nan minung hi thawngṭha chimh ka duhmi si lo. Nan thinlung kha thawngṭha chimh ka duhmi cu si. Minung tampi cu kan mipum cu biaknak ra ko cu kan thinlung ra lo cu. Pathian bia ngeih ah kan ra na kan thinlung a ra chih lo cu. Cucaah cun voi tam tuk hruh seh kan ngai. Voi tam tuk kan i pum kan i thlen lomi hi kan mipum lawng pei bia an phan cu. Kan mipum lawng pei thawngṭha kan hna lawng kan ngeih cu. Kan thinlung hnan kan ngai lo cu. Hi taksa hna lawng kan neih cu. Kan thinlung hnan kan ngeih a hau dawtmi hna. Tuzan ah thawngṭha chimh ka duh taktakmi cu nan thinlung hi si. Zei ruangah kan thinlung ai thlen cu kan nunnak ai thleng bak. Kan thinlung ai rep ahcun kan nunnak hi ai rep bak. Cucaah cu kan thinlung hi a biapi tuk. A biapi tuk. Na ruah khawh leng in a biapi. Cucaah cun thlalang nih in hleng hlah seh. Thlalang kan i zoh tikah hin ti ai dawh ngai in kan i hmu men lai nain kan thinlung hi ti ai dawh maw ti zong kha philh hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cu hnu ah dawtmi hna ahohmanh nihin ah hin ti ai kholh lomi kan um lem la lo. Ti kan i kholh dih lai ka zumh. Ti kan i kholh tikah khin zeidah kan tak thlen te hna le a hnawm ta mi te kha thianh kan duh caah si ko cu mu. Mah bantuk caan ah kan philh ve lo dingmi cu aw ka thinlung a thurhnawm mi hi mu ka ṭawl hau ve. Ka taksa a thian lawng za lo. Ka taksa a hnawm ta mi a thian lawng za lo. Ka thinlung a thurhnawm mi vialte zong hi thianh a hau ve timi zong kha philh chih hna hlah usih. Mah ca kai kholh ah khin ti ka van i khol le cha phiat hna ka van i ngen i ti ka van i surh bak ah khin Bawipa ka tak cu ti ti nih a ka kholh khawh e ka ti. Ka tak hnawm mi cu cha phiat le ti nih an ka thianh khawh e. Ka thinlung a thurhnawm mi cu e na bia le na thisen lawng lawng nih a ka ṭawl piak khawh a ka thianh piak khawh. Bawipa mu na thisen hin hong ka thianh ko. A sunglawi tukmi na thisen in sualnak vialte a thianh khotu thisen. Na thisen lawnglawng hi ka sual thianhnak ding caan kei bochan khawhmi si. Mah ca cun na thisen hi ne na fanu ka thinlung sualnak vialte hong ka ṭawl piak law hong ka thianh piak ko ti hi kai kholh chiar te thla ka cam peng hi si. Aho hmanh den ka hmu lo Pathian lawnglawng nih ka hmuh. Pathian lawnglawng nih ka hmuh. Kai kholh caan ah cu keimah lawng kai kholh cu mu. Kai kholh caan nih ka thlacam ngan bikmi cu Bawipa na thisen in ka thianh ti peng hi si ko. Ka lungput ka ruahnak a thurhnawmmi vialte vialte a thurhnawmmi vialte hi na thisen in hong ka thianh ti kha mu ka thlacam pengmi cu si ko. Cucaah tuzan ah bia in hal hna ning law na thinlung hi lungretheihnak a luat cang maw? Na thinlung hi lungretheihnak a luat cang maw? Na thinlung hi teh thinphannak in na luat cang maw? Van i hal law na thinlung hi teh thinhunnak in a luat cang maw? Lungretheihnak a luat cang maw? Thinphannak a luat cang maw? Thinhunnak hna in teh na luat cang maw? Zei ruang dah cucu kan hal ti si cun cu vialte hna cu sivai an si. Poison an si. Na thinlung caah khan pakhat hmanh thluachuah dawn khantu dawn khamtu lawng te an si. Cucaah cun Pathian thluachuah hmuhnak a kham caah khan Jesuh min in tuzan ah hin luat duhnak zong ngei hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. mu lungretheihnak thinphannak mu atu i ka van chimmi thinhunnak vialte in khan na lungthin hi a luat dih cang maw ti ka hal kan duh a ruang cu cu vialte cu mu thluachuah a khamtu a si na thinlung thlarau nunnak kha veng ko dawtmi hna zei ruangah na thinlung hi thluachuah a phurtu si cu mu lungput a biapi tuk atu ah khin thlacamnak tlang zong a rami khi an si ko ni 40 ro ulmi an si 21 ro ulmi an si ni 14 ro ulmi ni sarih ro ulmi ka zo hna le ro ul a saumi khin rak si lo ro ul a saumi la tawi ani a sau ani tawi hmanh rak si lo a lungput a remh colh mi nih thluachuah an co colh a lungput a remh duh bak lo mi nih cu an co bak lo. Ro lio pei ni 40 pa le 21 pa ni thua ko tlang bak ah mu kai zong mi cu ka mit bak nih a hmuh mi si mu le vai ah hei chim ko ning law keimah ai te veve mi an si an pahnih khan le ni 40 pa kha Bawipa nih a lim piak cang. A lim piak cang le sampiu a ei bak hi si. 21 pa kha a ulh lio si a dih deuh rih lo. A hnu hmai in an ṭhu. Thlacamnak tlang ah khin ti biaknak a hnu hmai an ṭhu. Le ni 20 le ni khat pa hi Bible a thei tuk a ruang cu Jerusalem ah sau tuk um cang mi si. Khem ah sau tuk um cang mi si te Bible kha a theih tuk. Ni 40 pa kha cu Bible a rel huaha lo mi si le Bible kau hmanh kha van i harh pah ve. 21 pa kha cu Bible kau te na cu ai ol tuk cang Bible hmanh thei tuk cang mi si. Ka van dir i Bible ka van ka Efesa ka van Efesa Delhi ka van ti khan a tang pa nih khan Efesa Delhi van ti ve. Cang 30 in cang 30 le cang hnih ka van ti la cang 30 cang 30 le cang hnih van ti ve. Cun Pathian thiang thlarau ka ngaihchiatter hlah u ka van ti a tang in cun Pathian thiang ngaihchiatter hlah u ti. A hnu pa cu rak kawl cang. A hmu deuh rih lo. Tlawmpal ah khan a van hmuh khan nangmah hi a thiam ngai mi ma nei rel. Zeidah na aw thangpi cun na chim nolh a ti. Le ni 40 ni 20 le ni khat ulhmi pa nih khan keimah nawl si ko cu. Zeidah nei ceih, nei kawl khawh, nei kawl khawh loin. An van i ti hram pah cang. La kei cu an i capo mi ah ka ruah, an i ti mi ah khi pa le pa an si tik ah khin ti, an i capo mi bak ah ka ruah. Ni hnih hong si, an van i ngiar ṭhan. Ni thumnak an van i ngiar ṭhan. Lawi pah khan an i ngiar cang. Kut ka den den lawi kan nih cu ka den i chungah ka den den ngah lo le ka den lo in kan lut le leng te phanashin chiahnak um le ka den van zoh te an van i ti. Cuticun caan cu a liam ka hei hmuh lengmang ko. I cu po mi ah ka ruah ko cu. Makhano nikhat cu Bible cu ka van rel ṭhan i a van rel ṭhan le ni 40 pa nih dai a ti ka dai la lo a ti na ngamh ti a ti le ngamh e a ti le an chuak an chuah zong kha ka zum rih lo an va kal i an khan luh lai bak an va i thua ko le Phundang ruat la ula ceu nih ai vai an tlang leng khua rum ro chu chim la ti Thantlang pa le zo phei pa si ka ti na le kan unau zo phei pa ka thuak tha tuk he hei ti ko si Thantlang pa ka thazaang ṭhawng deuh ni 40 pa kha ni 40 cu a der tuk chu aw 21 pa nih khan hi tabak in van tlaih le ni 40 ce a pum ci thia ti bak si cu mu hi tabak ni ni 20 nik a ul pa bu khan a liang a leh khawh hi tabak in a liang ke a leh khawh khi 40 pa nih a ka thah tak cang lai ti ti le a khup a teuh hitin a ti chaw hi tabak in a ti tikah cun a ka zawn a khup zawn bak kha a vai i tong ka ti la cu a ka thah cang lai ti le a ka bak a ha bak in a khup cu a seh le a thi chuak dih jim bong be a hruk mi bak khi a thi chuak dih kan a thlah a thlah le ah ziah Zeitin thil si? Pastor nu nih a ka auh i a ka timi cu pastor ka ti nangmah nawl seh lawi hna seh na ti ahcun ka lawiter ko hna la ka ti. Pastor nu nih timi cu aw ka lawiter hna cu an i hua chinchin lai ti. Hi ka an i rem ta hrimhrim hau ti. Cun atu hrimhrim ah an i rem hau ti tuak hmanh u. Atu hrimhrim ah an i rem hau ti. Minung lei in cun thi hmanh ai chuahmi van i rem colh timi cu minung lei in a har tukmi si. Nain dawtmi hna Pathian ca cu a harmi um lo. Va kal law lungkua va kalpi hna te. An i rem hlan lo chung van chuahpi hna hlah te. An i rem hlan lo chung van chuahpi hna hlah. An i ngaihthiam hlan lo chung van chuahpi hna hlah te. A se. Ka ti. Mah khan hong uh ka ti hna le an pahnih cu kai kalpi hna. Lungkua cun ṭhutnak ka hen ka hen um. Kei kha a lai ah ka ṭhu, anih pakhat hi ka pakhat ṭhu. Ka ṭhu i mah cun Pastor nu nih hla pakhat a ka pek. Mah hla kha va sakpi hna a ti e kan ti. Hla cu kan sa i thla kan cam i ka dua le ka paw zong ṭam tuk cang. Ka khua zong lin tuk cang. Nan i ngaihthiam rih bak lo ah in cun harnak nan ka pek tuk cang i aw ka ti. Nan i ngaihthiam si cun nan ka dawt tinak si ko hi. Nan ka ngaihthiam colh lo cun hiti hin nan ka ṭhutter peng ve la le ka ti. Nazi pahnih bak thla kan cam Bible kan rel. 21 pa kha ka ti hal tuk kumeng ti ka va la kho ta maw te e va la ko ka ti. Ti cu a va lak i ka lung chung te aw ti va lak lai i bu hnih lawng van put sual ahcun kei bu khat amah bu khat hi pa hi bu a ting hoi ti lai lo zeitin dah ka tuah lai ka ti. Ziah me la duh hlah i sum ko ka ti ko hnga lo ka ti na nih cu a rawh ulh kha dih rih lo cu mu. A va kal i ti cu van put ka zo i pathum van put e ya hi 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 pa ca hi put ve ko cang hi ta ka tel kai lawm tuk e he zoh lo khin he a ti. Kha pa nih khan kai lawm kha van ong hna usih kan tibu kha van ong hna usih law van ding tuah hna usih ka van ti. Kan van ding hi zoh hi zeitluk an thlan dawt ka ti. Ni 40 pa kha mu anih ro ul lio bak mi si le a va kai le ti va lak le nangmah ca bak an lak piak in hung ko lo maw ka ti. Ziah nan i ngaithiam lai lo maw? Nan palh veve. Ahohmanh nan hmaan veve lo. Cucaah cu kan lung tak ten thla kan cam ṭhan hna la ka ti. Ti kan din khawh khan ti dur te cu kan chinh le kan chiah ṭhan. Thla cu kan cam ṭhan i mah ahcun Thiang Thlarau nih rianṭuan a kan umpi ti Bawipa nih makhan ni 40 pa kha Bawipa nih a hmuhter a nunnak kha mu. Thla a cammi cu Bawipa hi thlacamnak tlang i ni 40 rawh ka rak rat mi hi hi ka thinlung tei duh a pei ka rat ko cu. Keimah tinak thlak duh a pei ka rat cu nan ka thla kho hrimhrim lo te. Rak ka ngaithiam law. Hi tluk ni 40 na ka lim piak hnu zongah hin kei vua ṭhiamṭhiam ko e. Rak ka ngaithiam mah tluk hin a dermi ka si. Ka rak ka ngaithiam ko. A ti le a ṭap thluahmah. Makhan 21 pa zong kha ti a thinlung ah khan ti a thlacamnak zong si lai cu Bawipa zong nih a nunnak a rian ṭuan si lai cu. Ni 21 pa zong nih khan van ti ve mi cu Bawipa kei zong hi keimah kei ti ruangah ni ni tiang kai thlen khawh lomi te si ve ti. Makhan anmah le mah sualnak kha an i phuang cang. An i phuan tikah cun Thiang Thlarau nih khan ti khuaruahhar bak in luatnak van pek ko hna cu. Le kan nazi pali bak hi kan rau. Mu nazi pali bak ah khan ni 40 pa nih khan kawi rak ka ngaithiam sorry bak si kei hi hei hei in chim ko ning law hi ka tlang rat hi ka duh tuk i thong hi voi hlei kua ka tla cang te ka kut zong hi ka zoh law hi ti khin a kut khi um le mi hi zong hi mi he kei vuaknak a si te siamah mengku hi thong chung bak in ka chawnh mi si ti le ni 40 ul mi pa thong chung in a ka chawnh mi si thong chung bak in a ka chawnh mi si mu luat ka duh ti bak an ti lamah bak ka si ko na ne khi kei tei kho lo mah ruang khin rak ka ngai thiam ate le ni 21 pa nih a timi cu a nangmah lawng na si lo kei zong khi ka palh tuk ve mu khati na ka ti ahcun keimah lawng ka si lo pumh lio ahcun hawi he si ti rak daih ve ding ka si ko ti mah zong kha ka palh tuk ve ati le palh ve ka palh ka palh an van ti cang ahcun i huatnak um lo cu. Zei ruang dah minung hi kan i rem khawh lo ti si ahcun ka palh ti hi kan ti duh ve lo ca si ko cu. Zeitik ah dah mah hna pahnih an i rem khawh cu ka palh ka palh an van ti bak in an i rem kho mak tuk. Mak khin keimah zong kai lawm tuk ve la kha si cun thla kan cam piak hna la ka ti le thla ka cam piak hna le nan kut i tlai u ka ti hna le kan pathum bak cu kan kut cu kan i tlai thla kan cam a kai lawm tuk ning hi ka thlen zong a pei dih ve nazi pali ma ah nanmah pahnih ngaihthiam ngaih i ngaihthiam na te nazi pali rau le za ko za ko a cheu cu kum riat hmanh an rau to te rau mo 4 hours za ngai ko a cheu cu kum riat kum rau hmanh an rau amah zong cu an hei lawm tuk ve a siau ah mengku nangmah tu retheih kan i pek sorry bak se te ah pastor nu nih nanmah pahnih lawng va kal u ti sela zeitik hmanh nan i ngaithiam la lo cun nan i vuak ṭhan dah lo ah Kan ṭum i kha 21 pa kha anih kha ni 40 pa pawng ah it ding si room kha lawng ni 40 pa nih ai thawh le kawi nang na ulh dih na ulh khawh na ulh lio si keimah nih ka thir dih la ti ni 40 pa nih cun a thil vialte cu a va thir piak dih a chantling hi a thil vialte a yitan vialte hi a va thir piak dih a chiah dih mun khat te sampio an ei ṭi hmun khat te rawl an chuang ṭi an hei dawt tuk ning hi aw a si e Pathian ngaihthiamnak le dawtnak cu ral ral man hawikom ah kan serter khawh ko cu mah hnu ah thluachuah an co ve mu. Kha khan Bawipa nih a van zaangfah hna i an van i rem ka ti lai cu ti. Zeidah ka chim duh dawtmi hna nina hin kan thinlung hi a biapi tuk. Cun atu ka chim kha si cu mu ni tlawm le ni sau hmanh si lo in ti lungput kha si. Zeitluk ni sau an ul zong an lungput te khi atu thlacamnak tlang zok ni 40 khi ruan ul cio cio le a zai mi thluachuah an co lo. Ni 40 ul lio a zai tuk mi le ti din ei kan pek mi zong a thaw lo e cu theng khat theng a tami paoh khi thluachuah an co lo. Nan a lungput ei dawh mi hei chim ko ning le ti oh na ka chumh piak ca kai lawm tuk mu Bawipa thluachuah an pe ko seh timi tu khi thluachuah an co. Kei chim duh mi cu zeidah a si ti si ahcun ni saupi rawh ulmi hmanh khi an lungput a hmaan lo cun thluachuah an co hlei lo ti kha ka chim duhmi cu si. Mah caah cun hitin tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu kan van fian khawh nakhnga ding caah kan thinlung hi keimah nih cun ti khi thluachuah phurtu engine bantuk khin ka hmuh le mah cucu tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu atu ah khin motor ah khin zeidah biapi bik? Ha? Ai kai lawm tuk sepa. Zeidah a biapi bik motor ah khin? Mino le te. Motor ah khin zeidah a biapi bik tiah nan ruah? Engine, thank you. Kai lawm tuk ani tei hna e. Ka motor ah khin engine a biapi bik. Zeitluk hmanh in motor khi a leng i dawh ko seh, a body zong khi vai dawh ko hmanh seh law, va ngan ko hmanh seh law, a engine a ṭhat lo ahcun na mawngh tik nangmah lehlam tuk lungre theihnak an pek la. Mah motor nih kan nangmah lehlam tuk a engine ṭhat lo ahcun ti lampi na pakhat kha cang suang ma di na ti nak han na lungre theihnak tu an pek lai. Mah ca cun motor ah a biapi bikmi cu a engine bak hi si ko. Zeitluk hmanh in kha motor kha a leng le a body vei dawh ko seh, mu va ngan ko seh, a va ṭha ko seh sinain a engine te hna kha a um lo ahcun cu motor cu rian a ṭuan kho lai maw? Cu motor cu ai mawng kho lai maw? Kha tuak hmanh u. Na inn hmai zong khin vai hunh ko law a engine a um lomi motor khi na na duh herhnak na mawng kho la maw? Mawng kho hlah. Na zoh kha na si lam vang la. Hmun lam a hrawn na ti bak ko la. Hi mawngh khawh lomi motor hi hmun lam a hrawn. Mah hi hmun hmanh hi ka chiahnak hmun hmanh hi thil dangdang ka tuah khawhnak. Hlonh hmanh na duh ko lai cu. Zei ruangah santlaihnak pakhat hmanh a nei ti lo cu. Engine a um lomi motor te hna cu mu leng ah nei chiah sawhsawh lai i mongh na duh zongah a engine a ṭhat ti lo a rawh hnu ahcun mongh khawh dingmi si ti lo ti kha ka chim duhmi si. Mah caah cun mah motor kha a thar bik model a ṭha bikmi zong khi va si ko seh nain a engine a um lo i engine a ruah ahcun cu motor cu rian a ṭuan kho lai lo. Nei mawngh hmanh ah khan nangmah lehlam tu khan na lungre an theihter ko lai. Cu bantuk te cu si ko. Kan thinlung cu motor engine bantuk hi si. Thinlung a rawh hnu ahcun a dih. Hi na lungput hi a ṭhat ti lo hnu ahcun hmailei na kal kho la lo. Hi na lungput hi a ṭhat ti lo hnu hnu ahcun hmailei na kal kho ti la lo. Na umnak peng ah khan hnu zong kal kho lo, hmailei zong kal kho lo. A donghnak cun na pianthar le pianthar lo hmanh kha nei fiang huaha ti la lo le. Na lunghring thluahmah la le. Nai ah thlacamnak tlang kan unu pakhat ra thla na ka campiak na ka campiak hau ti zeidah ka nu kan campiak te thlarau ka ngeih le ngeih lo ka thei lo ti thlarau thlarau ka ngeih le ngeih lo ka thei lo ti cu bak cu na ka campiak la ti sile thlarau ka ngeih le ngeih lo na ka chim la ti oh mak tuk e. Keimah nih thlarau ngeih le ngeih lo chim ding ka cu. Kha. Motor ah a biapi bikmi cu engine si. Minung kan nunnak a biapi bikmi cu kan thinlung si. Motor engine a rawh hnu ahcun motor kha mawngh khawh si ti lo. Cu bantukin na thinlung put a ṭhat ti lo hnu hnu ahcun hmailei na kal kho la lo. Cucaah cun tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duh hna. Hi vawleicung kan nunnak khualtlawnnak ah hin Thiang Thlarau bawmhnak lo ahcun Thiang Thlarau bawmhnak tel lo in cun zumhnak chungah hmunh timi zong hi a har tukmi si. Thiang Thlarau bawmhnak lo in cun zumhnak chungah hmunh timi zong hi a har taktakmi si. Cucaah cun Bawipa bawmhnak kan herh zungzal, Thiang Thlarau bawmhnak kan herh zungzal. Cucaah dawtmi hna, na luat a herh bak. Na luat a herh. Kan dihlak tein kan luat a herh. Thiang Thlarau cu a luatmi thinlung lawnglawng ah a ra kho, hmunhma a lak khawh. A luatmi lawnglawng nih khin Thiang Thlarau khi a hnuh khawh cu. A luatmi thinlung lawnglawng bak nih khin Thiang Thlarau cu a hnuh khawh, a dawh khawh ti ko sih mu, a hnuh khawh, a dawh khawh. Cucaah cun tuzan ah kan thinlung a luat lomi um sual maw? Kan thinlung hi kan dihlak tein kan luat a herh. Zeicahtiah a luatmi thlarau lawnglawng nih Pathian thlarau kha a hnuh khawh. Pathian thlarau lawnglawng nih na nunnak ah na tei khawh lomi tei khawhnak kha an bawmh lai. Zaangfahnak te a donghnak ah chanrelnak pahnihnak van kau ta hmanh usih. Chanrelnak pahnihnak dal 12. Chanrelnak pahnihnak dal 12 caang 14 ka rel lai. Chanrelnak pahnihnak dal 12 caang 14 ka rel lai. Cun ṭhatlonak kha a tuah i Bawipa kawl kha a lung in aa seh chih lo. Cun ṭhatlonak kha a tuah i Bawipa kawl kha a lung in aa seh chih lo te. Mihi chanrelnak pahnihnak dal 12 caang 14 nih hin aho kong dah a chim ti si ahcun siangpahrang Rehoboam kong kha chimmi si. Atu i ka van relmi nih hin aho kong dah a chim ti si ahcun siangpahrang Rehoboam kong kha a chim i Cathiang nih hitin a ti Bawipa kawl awkah a lungthin kha a timhtuah lo caah ṭhatlonak tu kha a tuah te. Siangpahrang Rehoboam nih cun Bawipa kawl awkah a thinlung kha a timhtuah lo caah khan ṭhatlonak tu kha a tuah tiah a ti. Mu cucu ruat hmanh dawtmi hna hi nih hin Siangpahrang Rehoboam nunnak nih hin zeidah ni nah Pathian fale hna hi a kan cawnpiak ti si ahcun Pathian nih na thinlung cu an timhtuah piak bak la lo. Amah kawl awkah hin na thinlung cu an timhtuah piak hrimhrim la lo. Hi ka zongah Cathiang nih hitin ti ti Bawipa kawl awkah a lungthin a timhtuah lo caah a ti ṭhatlonak tu kha a tuah a ti. Cucaah a fiang tukmi cu Pathian kawl dingah khan Bawipa nih na thinlung kha an timhtuah piak la lo. Na thinlung cu Bawipa nih cu an timhtuah piak bak lai lo. A bawmh cu an bawmh khawh. An bawmh khawh na na thinlung cu an timhtuah piak lai lo. Tahchunhnak ka van chim hmanh lai mu. Mi pakhat khi na rem lo, mi pakhat cungah na lungfak. I ngaihthiamnak kha na duh bak lo amah nu amah pa ngaihthiam na duh bak lo ahcun na ngaithiam la lo ka chim duhmi cu. Nain ngaihthiam duhnak thinlung na ngeih tu ahcun Thiang Thlarau nih an bawmh lai i Thiang Thlarau bawmhnak thawng na ngaihthiam khawh lai. Nain na duh lo ahcun an bawm la lo. Chim duhmi cu na thinlung kha amah nih cu a rak in timhtuah piak la lo. Kan inn minung tampi nih hin a kan timhtuah piak lai tiah kan ruah. A kan timhtuah piak la lo. Mu nangmah nih na thinlung cu na timhtuah hau. Thiang Thlarau tu nih cu an bawmh lai. Mu na timhtuahmi cung tuah khan an bawmh lai. Makha pakhat si ko. Nan na timhtuah lo cu an bawm bak lai lo. Mah ca cun thlacamnak tla mi tampi an ra i a cheu cu mi an ngaithiam kho bak. Thiang Thlarau nih a bawmh hna an duh ve bak. Tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu. Nai cem ah khan nu pakhat rak ra. Nu pakhat rak ra i a fa he an rak ra le a fa kha ka zoh tikah khan hi social lei khin a bau pah. Amah khi mi chawnh biak khin a bau pah mi te khi a lo le mi hi a dam lo ma sing ha ka ti le amah nih a ka ti mi cu a tuai phiu khi zei in ti cu mirang holh in khin thirang khi aw mi khi te khi a tlawm tuk an ti doctor te nih khin lama kha a dam khawh nak kha ding caah ti khan a van i ratpi mi khi si a nu nih lamah khan mah ni kha thawngṭha ka chim le a nu khi no te khin ei lak le mah thawngṭha ka chimmi ahcun mi hi nan ngaihthiam khawh hna lo ahcun vancung khua ummi nan pa zong nih an ngaithiam ve hna la lo timi thawngṭha te kha ka chim le mah kha thawngṭha nih ka a thinlung ka a doh tuk a thinlung ka a doh tuk a doh tuk tik ahcun vai biaruah kan duh a ka ti biaruah kan duh a ka ti anih kha khi bawipa he ai ton ka si ai ton ka si te he ti a fale ca khin thla cam mi kha si ma cu hi bawipa nan ngaihthiam hna lo cun mu bawipa sin thluachuah tling nan hmu la lo timi ka chim tik ah khan zei ruang ah dah kan hmuh la lo thla pe ka cam ko cu ti ka si mah ka thinlung ka hna hnawh tuk tikah rak ka ton a rak ka ton i mah khan zei zei ruang ah dah mah bia khan mah kha na chim a ka ti ya Bible ah um ko cu Bible pe ka chim ko cu ka ti la si cun bia kan hal lai i na ka let kho lai maw a ka ti a rak ka chim tuah tiah khan ka ti le cun thla zong na ka cam piak la a ka ti zeitin ka ti le a ka ti mi cu atu ka fanu te ka van i rapi mi hi a ka ti ka pa nih a tlaihhrem a ka ti a fanu ca cu a pu si cu ti le ma cu a pu sin maw tiah ka van hal i a pu ei keimah ka pa ei si ti ma kha a pu taktak si lo a pu ei ka ti a pi tu kha pi taktak cu si i a tlaihhrem e te a tlaihhrem i tuak hmanh a ka ti kum tling lomi si cu mu kum 13 a sin a tlaihhrem ka si rua ka ti i ka lungfak tuk i ka ngaithiam bak lo ka ti ka pa ei hi ka ngaithiam bak lo ti hi tluk kum tling lomi te atu si ko mi hi ziah tlaihhrem hnga ti ka ruat ti ka ruahmi cu keimah hi a fanu taktak ka si lo ruangah khin atu taktak in a hmuh lo ruangah hin a tlaihhrem tiah ka ruah ti amah fa taktak simi ka ṭa fa khi a tlaihhrem hnga maw timi ka ruat ti keimah cu a fa taktak ah a ka ruah lo ruangah khin atu taktak ah a ruah lo ruangah khin a tlaihhrem mi si tiah ka ruah bak le atu hi vai ka report lai ka ti ti ko le report selaw kha case kha cu US ah sau tuk ti ahcun ti a thih tiang va si cang ko lai cu a pa cu upa cang cu mu le ka nu le ka pa nih ngaihthiam an rak ka hal ti an rak ra le a report cu rak kan tuah duh hlah law khi withdraw tuah ko ca kha khi pe duh a pek cang ma si pek a timh dak si lai la ṭhan ko an ka ti peng te la ka la kho lo ka ti hna te le ka pa kha ka timi cu na ihpi maw tiah ka ti tikah khan i pheh hlah na ihpi maw ka ti tikah khan ka tlaihhrem ko ti kha ai phuanmi cu si ve ko a tuahmi bak kha si ko rak ka ngaithiam ko ka tuah sual cang rak ka ngaithiam ko a ka ti te mah bu zong khan ka ngaithiam bak hna lo te ka fanu nunnak pe bawa vialte a piat dih cucaah cun hihi cu a tuhmi cu a zun bak hau tiah ka ruah a ti. Hi tuzing ah khan le thawngṭha na chimmi ah khan le ngaihthiamnak kong na chim i hihi ka ngaihthiam ko la maw ti bak kha si ko mu bia halmi cu hi ka ngaihthiam ko la maw timi kha si ka timi cu ngaihthiam timi hi a har tuk cun minung nih ngaihthiamnak kan nei lo Ngaihthiamnak cu Pathian lawnglawng nih a neihmi si. Pathian ta si fawn. Mah ca cun dawh ka chim duhmi cu ti mi kan ngaithiam kho hna lo nan timi khi a hmaan tuk. Zakhat a zakhat na hmaan. Nang le kei cu mi a ngaithiam kho tu kan si bal lo cu. Nain Jesuh dawh kan neih cu. Mi a ngaithiam kho tu Pathian dawh kan sin a um cu. Amah kha kan hal ahcun a kan pek tuk lai cu. Mah kha an pekmi kha midang na pek khawh ve ko hna ti kha ka chim duhmi cu si. Le ka timi cu ya Bawipa Jesuh nih cun ka ken nih hi hong ka zul hna seh ti a kan duh mu. Le Jesuh nunnak hi zoh tuah ka ti mu. Bawipa Jesuh cu amah a thettu le mu amah kha mu thir in a khenh chihtu le mu a bengtu le a nehsawhtu vialte hmanh kha vailamtahnak cung ka pa zei kan tuah ti an hngal lo an sualnak ngaithiam hna tiah pei ti le an sualnak a ngaihthiam hna i thlacam piak hna cu Stephen hna ka zoh ca mu Stephen hna ka zoh ca amah mu lung in a cheptu kha pei ka pa ngaithiam hna mu a ti bak kha te kha Jesuh zultu mu Stephen nunnak zong kan hmuh cu mu Amah a thattu bak dakaw ka pa ngaithiam hna ti bak kha mu. Thlacam ah khan Stephen kha lamkaltu va rel te u le te. Mu ka Stephen nih cu amah a thattu lung in thi lak a cheptu hmanh kha ka pa ngaithiam hna ti. Ningcang lo sual a phawtu hmanh kha mu. Kha Bawipa Jesuh zong nih amah a thattu kha ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo a ti. Tiah mei hi na ngaithiam ve la lo maw? Bawipa Jesuh nih cun mu ngaihthiam cu a kan fialmi le a kan duhpiak bakmi si ee nain nangmah nih cun na ngei lo ka ti Bawipa nih a ngaih ngaihthiamnak cu. Mah caah cun na duh tak ahcun lungkua va kal law fakpin Bawipa bawmhnak va hal law Bawipa nih an pek ko lai na duh tak ahcun ka ti. A rua te bia kan van i rua e zia nangmah lila zong hi mu a palhmi na rak si ve ko cu teh ka van ti amah kha ka theihmi si ve ca khan mu ka van ti tikah khan cun a rak palhmi kha si ve ca khan a taktak ahcun te na va he um ko mi bak padang na tlik tak tik hna cun na fale an vai cang na fale an veih cang tikah cun an duh zong duh lo zong cu ka cu an um hau le kha vialte zong hi a taktak cun nangmah nih ṭha tein mu na va kha rak kal tak hlah law na fale hin nan rak um ṭi kho hnga nangmah nih na kal tak mu tlangval dang na kal tak tikah cun na fale an i ṭhek dih cang hi thil vialte van zawk ve ca nangmah zong a palhmi nei tel ve ko ṭung tiin khan te ke sual ka phawt si lo mu thil sining a cangmi tu kha ka chimhmi ka si mah caah cun a palh ve mi na si ko caah khan na cung i a palh ve mi kha ngaihthiam ding kha si ko ee timi te kha bia cu ka ruah i lungkua va kal a va kal a nun kha van i hmuh tikah khan ti oh keimah zong hi a palhmi ah kai tel ve ko timi a van i hngalh tikah khan cun thla a va cam tiah cun nazi pakhat ring lo sala ka zumh lungkua um kha mah bak ah cun Bawipa nih ton ko cu lungkua chung bak Bawipa Jesuh nih a ka ton ti Bawipa Jesuh nih a ka ton ti Bawipa Jesuh nih khan ti khuaruahhar bakin bia ruah ca a van i ṭial dih nawh in ca van i ṭial dih i ai lawmh tuk ah hin lungkuan a rak chuah ah hin cun ti khi a ni kho mu ai lawm tuk le a rak chuak le siama men ku tu zan tete ka khang kho mu a ka ti ziak ka ti le bawipa nih a ka chawnh cang a ka ti ka pa kha ka ngaihthiam cang a ka ti Ah na khang kho e ka ti le atu kan live zong ah khin um rih ko la tette a kham mi te tette a khang le a mak kho tuk Bawipa nih bia ruah amah zong cu teinak a pek mu a va tlung le mah ahcun amah bak nih a nu le pa cu a va len hna le ti a inn an rat hmanh ah a thinhang mi cu amah bak nih cu a va len hna le kan ngaihthiam hna va ti hna atu cu an i dawt tuk cang ning hi khuaruahhar bak an i daw ka ka chim duhmi cu te na thinlung cu thiang thlarau nih cu an timhtuah piak la lo nain nangmah nih na timhtuahmi tu ah khan cu an bawmh bak lai mu mah kha ka chim duhmi si tahchunhnak ah mi pakhat kha ngaihthiam na duh bak lo ahcun an bawm kho la lo Bawipa nih mah kha ka chim duhmi si nan ngaihthiam le na duh ṭung na ngaithiam kho ṭung lo mah bantuk tu ahcun Bawipa nih an bawmh lai i Bawipa nih amah ngaihthiamnak an pek lai i Bawipa nih an pekmi kha a herhmi kha na va pek ve ko hna lai mah caah cun Bawipa nih hin kan thinlung cu a kan timhtuah piak lai lo nangmah nih na thinlung cu na timhtuah bak a hau Tahchunhnak ah luat hi na duh bak lo ahcun na luat bak la lo. Na duh ahcun Bawipa nih an bawmh la. Tahchunhnak ah khin kan upa kha a ri tuk caw zu kha van i put beer dur kha van i put caw van ra le mengku a van te hi ka beer ka zu hi Bawipa nak lak piak na thla van cam tu a la la lo la la lo Hei dok man a van rit tuk ning i a van i kan cu van i coh pah la zat cio hrawng khi tang van ra cu van ra le ei farnu van ka cam piak ve tuah Bawipa nih a ka lak piak ve khawh nak ha van di ka khat te van din ṭhan cu van ka lak piak te kei nih lak piak la lak piak la an lak piak la lo ka ti le ya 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 a ka ti ziah an lak piak lai na kut i mah tluk fek ṭhup nai tleh ko mi ziah an lak piak lai mah tluk na duh ko mi te cu mah tluk na duh hi te bak nai tleh ko mi ruang nan lak piak lai Pathian nih aho hmanh hram hram in a kan tuah ṭung lo Pathian cu dictator bantuk i ukmi uk hmang mi si lo cu ta ningcang lo Pathian cu uktu si lo cu innka na on piak lawng ah a lut mi si cu Bawipa cu Satan lawng lawng pei a thli te luh hmang mi si ko cu Thiang Thlarau cu na sawm lo le innka na on piak lo ahcun a ra lai lo cu. Cam ko ti ka cam la lo ka ti. Cam ko ti ka cam la lo ka ti. Nangmah nih na hlonh i na thlah i a luat ka duh bak ko na ti tu cun thlacam kan bawmh la ka ti. Makha ka cam piak duh lo si lo. A tim hrim ai tim lo cu. Tim hrim ai tim lo cu. Cucaah cun nangmah lei kap in timh a hau. Nangmah lei kap nei timhlamh a hau. Nei timhlamh si tu ahcun Bawipa nih aw a duh bak hi teh timi kha an hmuh lai i Bawipa nih cu an lanhtak lai lo. Luatnak an pek hrimhrim ko lai. Na nunnak thlennak a tuah hrimhrim ko lai. Cucaah.